Na thu hin eilhamon jin, na aw hin eihatsah jin, hi leiset goulu sangin ka ngaisang jo na ngailut thu. Na thu hin eilhamon jin, na aw hin eihatsah jin, hi leiset goulu sangin ka ngaisang jo na ngailut thu. Ka lheng nge kei a nahi, nang a kahi nei chohsah. Thil dang ho jouse sangin jong nang ka nei hi ka kipah e Jesu. Ka lhahsam ni ho a jong nei dalha poi nei nai jing, melma lah a nei huhdoh, kei dingdoh kha na gom ji e. Ka lheng nge kei a nahi, nang a kahi nei chohsah. Thil dang ho jouse sang. Hilai mun hi houin thah lutna a puchari hon mipi ankong semna dinga hi amun hi amahon akiladoh u ahi. Hia hi puchari ho lah a kaman chu Seiginlal Haokip ama ahi. Le abana hi aloi gol ho hi khosung mi hitabanga houin ngailu a tompen ho ahiuve. Ama hi mess langa commander kipe ahi e. Amin chu ahile Seiginlal Haokip ahi. Na thu hin eilhamon jin, na aw hin eihatsah jin, hi leiset goulu sangin ka ngaisang jo na ngailut thu. Na thu hin eilhamon jin, na aw hin eihatsah jin, hi leiset goulu sangin ka ngaisang jo na ngailut thu. Ka lheng nge kei a nahi, nang a kahi nei chohsah. Thil dang ho jouse sangin jong nang ka nei hi ka kipah e Jesu. Ka lhahsam ni ho a jong nei dalha poi nei nai jing, melma lah Lampi dang him a um poi. Lampi thu tah le Jesu nang bou nahi, hinna lampi. Ka lheng nge kei a nahi, nang a kahi nei chohsa. Thil dang ho jouse sangin jong nang ka nei hi ka kipah e Jesu. Ka lheng nge, ka lheng nge kei a nahi, nang a kahi nei chohsa. Thil dang ho jouse sangin jong nang ka nei hi ka kipah e Jesu. Thil dang ho jouse sangin jong nang ka nei hi ka kipah e Jesu. Nang ka nei hi ka kipah e Jesu. Tua hi nidan 11 ahung lhah toh kilhon ahi. Tuna ilut diu Pathen maicham mun theng houin hi ivel diu ahi. Amun a jangin atu hi aken leng nung leng chun laiba jong akilo dam. Vel lou thei jong ahi. Amun a jangin atu in Pathen in mun pha mun hoi eipeuvin. Hichun hiche thum vei vel diu ahi. Hiche a ding chun chena ding, ina ding ho hilanga, ipi ho hi youth ho, BYD hon hin gong tup uvin lang. Hiche va isah diu, iche diu, isah diu hi ahile, houbung la number 4 chu sao hitin. Thum vei lhin teng tah le, thempupa, pulpit mun langa hi, ahung din a, kin loupi chu ahin pat teng tah le, hiche va chu aman ahin sei dungjui jui in bol u hitin. Chuteng le hilai a jong chun, Psalm number 24 sunga chun, loupina lengpa chu koi ham kiti ho, mipi le thempupa khat, amin che a chun kimahop doh ahin, che ho chu polanga ni ham khat mipi na donbut ding amin. Sunglama chu le kilhanglhah mong mong a responsive reading kiti chu pan nau hitin. Chuteng le hilanga hi ipi pi jouse hita chong che le sunga kilut nau le mipi touna ho jouse hung kikup soh kei teng le minister pu hung dingdoh kit intin, kilhanglhahna kin ho le tilkhouna thu khat khat ahin sei ding. Chuteng le tuna hiche kin chu achai teng le ama minister pa kin kichai le conduct khat a pe kit le, tunia message che ding ho chu aban ban a hung che ding ahitai. Kei part khat sung chu kahin sei intin, tuni ipi pi jong le, la phalsep ding nu, khopi vaiya ima mana kisutoh tauvam, chu chu sutoh chat uvin lang, guitar ima ma hon sutoh uvin lang, hiche chu pan tau hitin. Tu hi ipi pi jong le, hiche na dinga chu kigot diu ahitah jeh chun, ibonchauvin mipi ho Pathen janan hung ding soh kei uvin lang, hiche la chu houbung la number 4 chu sao hite. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Mite asin mo thum nau busy. Pathen min neo hetsah in. Lei chunga kipah te, chunga cham pen kai. Hosanna, chamin lan pau. Nachate gal le hatna ngaipeh jing e. Pakai, namin kija jing hen ti chu verse le chorus khat jong sa kit u hitin. Hiche teng chule kin pi aban che kit u hite. Nalenggam chal jing hen. Mitin na anga thipchet ding. Nagam hung phun ni le. Pakai thenson hiche in hi. Hin bung lhan Lhagao Theng. Cheng hen namite lunggil a. Phatthei chamkim hin pe. Ibonchauvin polanga kilhanglhahna neokhat inei diu jeh in, nabonchan hung dingdoh uvin lang, hiche lai kah a kidonbutna neokhat a chun Pathen loupina ding jengin bol theina diuvin hung ding uvin lang, keiman abanban in simin kate. Vo kelkot jouse, nalu khang sangun. Vo khanglui laiya kisemsa kotpi ho, kikhang sang uvin, loupina lengpa chu ahung lut theina dingin. Koi ham hiche lengpa, hiche loupina lengpa chu? Mipi ho. Aban jong um nalaiyin, vo kelkot jouse, nalu khang sangun. Vo khanglui laiya kisemsa kotpi ho, kikhang sang uvin, loupina lengpa chu ahung lut theina dingin. Hiche loupina lengpa hi koi ham? Kot chu ahon ahile, keima kasunglhah a, ama chu an kaneh khompi ding ahi. Chule aman jong keima eineh khompi ding ahi. Taona khat mang u hite. Loupina le jangaina dimset kahinnau le kadamnau, ka Pau chungmang Pathen. Tuni kiti kahinkhoa neimusah uva, toh kasuh ding le nangma houin a kisalal thei dinga neikoi uva, Pi Khomunnom a um Baptist Church of Pi Khomunnom, KBC Gambih number 11, tunia amun a jang le maicham bel thei dinga neikoi tah jeh uvin, hichan chan in puitu Emmanuel Pathen, nangma jana le thangvahna kapeuvin, Hallelujah kasam u ahi. Chuti ahi chun hiche kin loupi hi, Nangma hung kisulang in lang Kana khua, moupuina na galha ka Pakai Jesu Christa le anu, chutobang tah chu hiche kin chu lolhing tah kichai bangin tunin, hiche na houin lutna jong hin nangma hung kisulang in lang, nangma pena pena chaichan geiyin, Alpha le Omega hung pangin tia, hiti ho jouse chu thangvah puma, eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa mina nahenga katao ahi. Keima Reverend P.P. Haokip in, tuni nisim 30 lhatun, Pakai kum 2022, misim ni hin, Pakai Pathen in atundohsa Baptist Church of P. Khomunnom houin hi alenggam kehletna ding le Christa lenggam lungmong lhamonga ingahna ding uvin, vannoi losuh houbung theng, houbung ding le ichennau Manipur State le India danpi noiya secularism le KBC danpi article number 5, doi le tu, serial number 10 na a, houbung zalenna aumna thei ding le fundamental right ho phatecha a mantup thei dingin Apa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen mina hondohna le katdohna kanei ahitan ahi. Hiche jong simdoh in nei pai pai kate. Baptist Church, P. Khomunnom, KBC number 11, My house shall be a house of prayer. Luke 19, verse 46. Dedicated by the glory of God, by the people of God on 30 April 2022. Minister, Reverend P.P. Haokip, Pastor, KBC number 11. Ahile, Pathen jana mipi ho jouse, touna cheh, i umna cheh uva, vaihom, Board of Deacon hon, i touna ding lom cheh cheh hin tousah tauve. Achuti ahile, tua hi minister pa kin kichai lou lai hi, tua hi responsive reading kilhamlha a sim ding chu ahung ban e. Hiche chu aban ban cha a lunglen tah a, kingah tu thim tah a, nikhat sim hung ngai in. Hiti hi chun hiche responsive reading i simna ding uva hin, Pakai lengpi le tohkhompi, houbung mite ho, nabonchauva Pakai mina nahung dingdoh ding uvin, Pakai min kahin temin kilhamlhahna chu nei kit taute le. Thempu chu kei kahitan, mipi chu naho phat ahi, hichea chu kisuhlhah lhah diu ahi. Pathen jana nabonchauvin hung ding uvin lang, kipan tau hite. Kilhamlhah a sim ding chu ahi. Hiche in hi ipi dia kisa a kilut a ham? Old Testament le New Testament laiya Pathen houin le akiman ding dol ipi kisei em? Asunga thil um ho hi koi thil ham? Pulpit ahilouleh holy hi ipi vetsahna kimang ding ham? Pathen tahsan chaten houin a hi ipi pentah bolna dia kisa ham? Hatchungnung i Pau Pathen, ngailutna a eikou pau loupina ding, Chapa Pathen hepina jal a alung le athisan a them eichan pau thangvahna ding, chule Lhagao Theng Pathen lungmonsahna lhagao a eiumpi pau loupina dingin, Tua hiche bonchauva isimkhom diu ahi. Tunia pat le hiche houin le asunga thil jouse Pathen a atheng a um in kapedoh tauve. Chule hiche in hi Pathen houna le taona in ding, soma maicham tona ding, Pakai anchang bolna ding, kipana thupha hangsahna ding, chonse ho lungheina mun dingin, Pakai thenson, hiche in hi kataonau ngai inlang, o kathum khat eiboh in, hin mung lhan na Lhagao Theng, cheng hen na mite lunggil a, phatthei chamkim hin pen. Amen. Keiman Pakai phai kati le, hiche chu anoiya hai, nangho phat jousen nati diu nale o. Pakai phai! Phat jousen! Hallelujah! Amen! Tun hiche isuhkhum theina diu chun ajo a ila sa u. Verse khat chu isa tauvin, 2, 3, 4 chu sao te. Biakin loupi tah ibolnauva Pathen in alhachate amangchan, houin te leu, tet lou leuvin hung kikhom thei uvin kakipah in, jing le kang sah le lhanga hung kalsonga houbung mite ho, kei jing teng le hin Pastor Exchange tu tan ding kahi jeh in, tuni hi phailang kajot ding ahi jeh chun, noma kimuto khom, kihou khom theilou ding jeh chun, kin ho kichai a lu lam teng le chun, noma kam theilou ding jeh chun, bangjin a khat le khat kichibai, salam kibol jong chu hung hahsa kim ding lou ding ahi jeh chun, keima gambih number 11 pastor pa khat hina in, nangho jouse haosa upa, lamkai pipu, lhachana katoh khompi, sah le lhang keng le kang a ho jouse, kangailutna, tuni hiche houin mun theng ilou toh kilhonin, keiman kin thempu kichaina, minister kin khat kichaina toh kilhonin, nabonchauvin ngailutna tongsoh le, hiche bangjin in salam kahin peuvin kahin ngailu. Amen. Tun konda bon phat kilah te. Kipa uve, phat patna asunga kimanchahna ana nei tauve tin. Thugang bou kahin simdoh masangin, tuni nikho a hilai muna ihung lhapiu, ihung kalsonpiu, Reverend ho hin, Pastor ho hin, hounatong ho hin, chule haosa ho hin, minu mipa, sah le lhanga, nunau, noi le pai te ho nabonchauvin, kangailutnau le kalimnau chibai kahin bol uve. Tuni kimanchah dingin pung teng katin Baptist Church Tuikumon KBC number 11, houin thah lutna kin gon. Anikho nisim 30, lhathum, 2022, kin thempu Reverend P P Haokip, Pastor KBC Gambih number 11, Speaker Pastor Thangkhongam Haokip, Pastor Central Church Sangaikot, thupi, ka in chu taona in hiding ahi. Thuching hi nungah Ningeikim Haokip, artist nungah Mary Vaiphei, media hi RC Media. Details program pung teng katin, phat hin hong ding hi keima, Vanglian Kipgen, Local Men Department Secretary kahin, limna thusei hi Pa Jangmang houbung head ding hung hin tin, Vahchoi la BYD Pi Khomon hung hin tin, houlimna Gambih langa kon hung kilah in tin, Vahchoi la nungah Mary Vaiphei, chule thupi hung hin tin, Vahchoi la nungah Mary Vaiphei hung kit in tin, houlimna hi Pu Letsei Haokip, Pu Tol Haosapu hung hin tin, Vahchoi la nungah Mary Vaiphei hung kit in tin, financial report le thilpha bolna hi Pa Gomang, Building Secretary hung hin tin, Vahchoi la nungah Mary hung kit in tin, kipa thuseina hi Pa Chungkhai, Men Department Chairman hung hin tin, kikhenna tao le ankong lhanna tao hi Pa Seitinthang, Chairman, Men Department, KBC number 11. Hichu tuni suna hung kimanchah diu hin tin, tuhin limna thusei dingin Pa Jangmang, houbung head dingin pu phat kilo ta ding kakou. Kakipah e, masa ni tabang. Phat pha ni pa eipeuva, i Pa Pathen ahi jeh in. I Pa Pathen, thangvahna masapen in kahin pe nahi. Tuni nikho hin, kasei ding te ho, kahin sei masangin, kalunggel, program a jao te khat. Kamcha phat kahin lah nom in, ana kihethem u hitin. Chipi ni ahile, Pi Khomon kiti hi Pathen jal in 40, 50 nai lang hi ahung hi jing tan. Pi Khomon kiloikhomna sung, chengkhomna sunga hin, achesa phat nikho ho a i vetna hile, khosung le houbung sunga dinga hi, nu le pa, pi le pu, ahilou le u le pai, cha le nao, kingai tahtah u mi dang khat hi, keima het jing in jong, kiloikhom ni amaho um lai chana, nom ding amaho um lai chana hi khangtou ding tia, hon tho um tah le, ngailut tah, mi dang khat hin, i mo sim, i mo liam ta ding. Chu jouse hi, ka ngaito na le tuni nikho hin, amaho hi, geldohna khat le, ahilou le jana khat hi, pe ding hin um kasa in, hijeh chun ipi ham le ka thumna kahung lut masangin, amasapen in, mipi bonchan ana dingdoh ahi tiuvin, Ikumon nom jen na pana, tuni nikho chan a ilah uva pang ding le jao dinga le umtah, ipi ipu te ho, inu ipa te ho, chule cha le nao te ho, khangthah jan khat, amaho jouse igeldoh nau, ijao nau, ahilou le ihung tho nau, geldohna phat chomcha ana nei hiuvin, jana ipi na ding toh kilhonin, ahung kikhom, ahi mipi te ho jouse ana ding toh, phat chomcha kei chu ana mang ta ding hiuve. Kipa umin, tuin mipi bonchan, amaho jana, amaho geldohna phat chomcha ana nei hiuve, kon la hiuve. Pang nei ha tau te. Chule mipi te ho jouse hung tou tau. Hiche chu a program a jao lou, keima in. Ai, keima in a ti da ha, ka gel dan a, ka ngaito dan a, pha dan, hoi dan ti a, kan bol chom man thei pen a. Hiche chu sa chu na tang ka tin. Tuni nikho keima kahung dingdoh na, ti ahile, lemna thusei, ti chu ahin. Kei hi, ahi tabang. Mi tamna ahilou le, function lemna thusei ho hi, kabol kha poi. Hijongle tuni nikho hi, ajou a pu conductor in, houbung het ni kanan tia chu, bong gel dan a, mi han khat ahilou le, mi thao thim kan hung dingdoh dan nati mai thei u ahin. Kei tu le tua hi, houbung het ni kan chu kahi in. Ipi jongle tuni nikho a tia kona kasei doh nom a thupi pen chu ahile. Tunia hi, hiche Pi Pu Mun Houin lutna dinga hin, mi tampi ana kiminthah in, ahilou le mi tampi ana kikouvin. Hijongle hiche hi, ani chu alhing kei hung lou hijongle, apoimo ding ti ho tuni nikho a, hung ho achunga kipa thuseina lemna ana nei hiuvin. Tuni nikho a amasapen a, eiho Minister pa, Reverend P.P. Haokip, KBC Candidate number 11. Ama jong tuni nikho a, kin lang, ahilou le kin lang tampi nei hen hijongle, hiche Pi Pu Mun Houin te in houin kin suna dinga, akitepna chunga ama jong thil tampi hin dalha a tuni nikho a, atoh ding akin ding te ho, kilom tah a, pan ahin lahpeh jal uvin, Pakai min in kahin lem in, achunga kipa thu kahin sei in ahi. Anina hin, Pastor, Reverend tampi hi ana kikouvin. Ahinla tuni nikho hin amaho hi ijeh a hung lou tam chu ahe tapouvin. Hijongle tuni nikho a Pi Pu Mun Houin, kho le houbung ngailutna jal a, hung kalsong a, Central Church, Sangaikot Pastor, Ngam Haokip, chule anina Central Church, Leiset Veng a um, tutua Pastor Eipokeu, Pastor Ongkho, chule aloinu. Amani hi atamjo in, tia he lou diu ahin. Lungset tah in khat Pastor Ongkho le aneipi, hun to kipa mite. Pastor Lena, Pastor Lena. Kipa me, abanin, Retired Pastor, tutua eiho kan sunga um, Pastor, Reverend, let's say, ama retired Pastor ahitan, hijongle tuni nikho a, houbung ngailutna jal a, hung kalson teu hi, kavet na le kipa um kasa in, Pathen min in ama jong lemna le achunga kipa thuseina kanei in ahi. Anina hin, Chenna jol a hin, haosa um uva chu houbung khuchen um thei lou ahin. Hiho jouse toh kilhon chun, sah le lhanga jaum tah haosa bou ho hi, min pah thei chan ana kiminthah in. Tuni nikho hin, jaum tah, ilang saya, haosa, pate ho, nute ho, jaum tah haosa ho, nangho jong. Toh in thon tampi nan dalha uva nangho jong. Tuni nikho a kilom tah nasep mun nan go thei jal din. Pakai min in kan lem din, nachunga kipa thu kan sei in ahi. Angana ahin, mun chom chom a kona, tulai hin natoh natham jong boi mama ahin, hijongle nu le pa, nungah gollhang, cha le nao teu hi, agam agam la thei a jong hi mi kikou ahi, sunpeh ding jong chu ahipoi, hijongle, amaho jong, sum ahin kipodoh uva, anikho tha ahin sen uva, tuni nikho a kona mun gamla tah a, hung kalsong, nu le pa, nungah gollhang, cha le nao te ho jouse, Pi Pu Mun houbung mipite ho hin, kahin lem uve, nachunga kipa uve, nangho jal in Pathen kahin thangvah uve ahi. Chule agumna a, tuni nikho a Pathen vahchoi la ngaitah isahpi diuva invite kibol nungah Mary, ama jong hi, ajou a kaboi ni le kaven ahung lhung e ti thu kajan tin jong kahe naipon, nungah Mary Vaiphei, ama jong tuni nikho a hi, hilai houbung hi hung lhung hite le kilom in, ama kon le kalung toh kakipah inte. Kari tu ko ma kahet. Kingai na pui ta na. Ai pian het lou ji hi. Achaina pen a kasei nom chu, tuni nikho a C media amaho jong hitabang akhang a chin thei le chin dinga video camera shooting bol ding chu mipite ho deidan le ngaidan ahi jeh in amaho jong akikhol nauva hin ahin khohsah uvin, tujingkah matah in ahung lhai lulu uvin, khodung hihen lang, khovai hihen lang, aning akah hijongle, in kah peh uvin, tua phat a ni thum kei a hi amaho in video camera hi in bolpeh diu ahi jeh in, amaho jong hitabang ngaichatna akineina chunga tongpan tah le thanom tah a hung kalson jal uvin, tunia cameraman ho nachung uva kipa thu kahin sei in, nangho jong Pathen in phatthei naboh tauhen. Achaina pen a kasei nom chu tuni nikho kiti hi, nikho dang dang le keiho in ngaicha jong leng hitabang tin ho hi avel a kaman jou kit lou diu ahitan. Ipi hijongle tuni nikho phat hi itia kichai vang chu keiho khat a chu um ahi thouvin. Hijongle apatna patna atoh chan kitoh tah a ipan cheh diuvin, ahung kalson a jam tah haosa ahi, upa so ho ahi, chule nu le pa, pi le pu, nungah pu le cha le nao te ho ahi. Apatna pat atoh chan thanom tah in ipan uvin ti Pakai mina kavailam nom inte, kakipah e. Aban cha loi tin vahchoi la, Baptist Youth Department pi Pu Manlung ho jong kigong uvin lang, amaho lah a hi nute jong hung jao diu ahi jeh in, mipite ho in ilungdon peh diu ahi jeh in, chu church choir kanei nailou jeh uva hi, nuten khanglai te hi ahin dinpi diu inte. Amaho phat hung kichai chai le, gampi ten phat hung kilah chat diuvin, amaho bonsa ning dingin Pakai min in kitem uve. Tun BYD pi Pu Manlung vahchoi la sa dingin kahin kou tauve. Chule, Pakai a jana chang, Gambih Pastor, chule, Pastor masa ho, Central Church Pastor, Reverend ho, houbung mite ho jouse le, kim le kang a haosa ho jouse, amasa in, Gambih thalheng in, kangailutnau le kajanau, Pakai Jesu min in, chibai kabol e. Tunia, Houin kithingsukh hi, kipa um lheh jengin, Gambih number 11, lamkai cheng hi tour kiche lai hi. Houbung mite panpina ding jong, tha le jung a jong imacha akinei, akigongdoh jou poi. Ahin hitabanga pan ila lah uva, hitabanga hi, Houin hoisel a thilsohna hin, hoisel a hitabang hi, in gondoh thei u hi, building committee hi in, houbung lamkai ho, chule mistri ho jouse, Pakai hatna sunga pan nalah nau toh kilhon a, hitabanga namdoh thei a, lunggel phapha naneina chung uva hin, nangho jal in Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tulai tour ahin, tour akichai ni le hilai thilsoh hi mangmo a melchih thei khat ahin. Tuni lamkai, Gambih number 11 na lamkai ho, itia hung vaigei ham kiti diu ahin, group thum in akihom in, group khat hi Galbung a kona Andala, group khat hi Govajang a kona, group khat hi Tuisomjang a kona kandal u ahi. Hia chun amun amun a kandal u le, ahung vaigei jong, hung vaima jong kaum kha diu ahin. Hia chun amasa hi, alamkai mopo ahina dol, akidol a chu hung kimasa ding ahin, ahin. Thil ho hi, akimichil jeh a hi, hung vaigei nau, kahung vaigei u ahi ti pa hi, ngaidam thumna toh kilhon a kahin sei ahin. Hia chun houbung mite bolthei, pehthei imacha pon katiuvin, khosunga mun umtah, Gambih sunga Gambih chairman pu hi, khosunga upa, khosunga lamkai khat ahina toh kilhon ahin, tour ahin, nang hi hung dan lang, eiho jouse thalheng in hilang ahin, nangma pan hin la tan ti ahi, houbung lang ho kahin pehdoh ahin, hia chun chuchu keihon jong kabol thei pen uva, kahin gon u chu ahin, hia chun ama jong hung lum lheh jongle, hilanga pan alah ding pa chu akidei a chu kahin gon uva, ama hi, lama hi, milim lama la pang ahi ti hi, Gambih chairman pu, ahung masatna, Gambih lama pat a hung lhung ahitai ti pa hi Gambih thalheng a nahetpi diuvin jong kahin tem kit in. Tunin, Houin hi, hoisel in isadoh uvin. Gambih number 11 na jong hitabang hi umlou ahi. Gambih number 11 keu hilou, KBC pumpi a jong hitabang hi umlou ahi. Chukit le vannoi leiset a jong hitabang hi umlou. Hia chu hiche pa hi, thupi mama, Pathen houna dia thupi pen a Pathen in Mistri ho, building committee ho, pastor ho, lunggel phapha peh a, Pathen houna ding athengsel a hi kithuksel a hi, hitabang a hi, nansahdoh thei u, nanphatdoh thei u ahin, nachung uva kipa thu kahin sei ahi. Hia chun midang in jong aneilou, nangho, i Khumulwng houbung in, ineidoh khat u, ilamdoh khat u ahi jeh chun, Pathen a kisahdohna, chule tahsa le lhagao a pilhil lona dinga hi, nahon jong Pathen deiya, atheng a, mangcha a, Gambih number 11 sunga dinga jong, gajui thei tah a, chule, nangho khonung hi kahung kijui ding ahi jeh chun, nahon jong maban a hin, Pathen loupina, Pathen vahchoina a, kin neina a hin mangching dingin kahin tem uvin, nikum in, pate camp ana um in, pate camp jong kitup sel in akibol in, hiche houbung a sung jong hi kiphal tah Pakai a dinga kipe, kiphal ahinauva hin Pathen in Angaichat ho jouse hi ape e, mipha pe in, thilpha pe in, sum le pai a Pathen in vang aboh uve, ti pa hi akimun ahi. Gami number 11 sunga dinga jong, soma khat maicham, chukit le pe ding long, gami share ho hi, amaho hin, houbung hin, jakhai thatna, Pathen a dinga pe ding ahi ti hi ape uvin, kiphal tah in ape uvin, akiphal nau toh kilhon in thilpha jong tamtah hi abol doh uvin ahi. Hichun, houbung ho kihilna le eiho in ijui thei uva ahung pan ding hi, mabana jong kinepnau ahi. Tunin, gami sunga lamkai masa ho, gami chairman, chule gami a pastor masa ho ahung pangin, hichun keihon jong amaho toh jou le lim kakilah nom in, ina kikoppi diuvin Pakai min in kahin temin. Hiche masanga chun building committee, chule houbung a lamkai ho thilpeh kanei nom u ahi. Hijeh in, limna thusei, hiti kana sei tan, vahchoi la sa ahin lang, chule haosa upa, chule mi thupi tahtah Pakai a dinga lhaljui thei tahtah ho. Tunia gami number 11 in hitabanga hi houin thinsona nahung panna chunga, nachung cheh uvin, chunga hin gami thalheng in kipa thu kahin sei u ahi. Tarik 7 le Central Church Pastor pu a in kithinso kit diu ahin, tarik 11 le Jangmun houbung Jubilee ding ahin, hiche a jong hi houbung mite ho, kim le kang a hung ho jouse jong thanom tah a kimang khom dingin jong gami thalheng in temna le hetsahna le temna kanei ahi. Tun, tohkhompi lamkai ho jouse imnauva umdoh tin, keiho gami thalheng a hin tel khat khap som hi houbung in amanna thei thei a sahonna a naman ji diuvin, ipi nom uvin, hichun melchihna a, houin lopna a hung kichoi hi. Chun gam houbung a lamkai ho, chule gami lamkai ho jouse jong hung le chun kipa men te. Prayer, pastor nu le prayer nu jong ko, prayer ho jong. Ren le se hin, Ren Ongpu, Pastor Ren Ongpu ahin, chule Pa Paulun, ama hi chairman, gami chairman masa lam ahi, Pa Paulun jong hung le kipa men te. Houbung head deacon pu jong na. Lamkai ho kona tilkhouna hin, pachatna hin, chule kipa thilpeh hin, chule photo session jong tuna dinga in patpi jiuvin, achung uva kipa thu seiyuvin ahi. Tun vahchoi la sa dingin, Nungah Mary in phat in kiboh pang te. Kei hin da na lunglhaina hilou, na dei chu he a ken bol jou lou. Sitlei tui kinon ka Ima hilou, kei chan eipeh jouse. Nungah Mary chunga kipa thu seiyuvin, ama hi Kuki Gospel Artist lah a jong keiho ho hin kachom ngaisang dan uvin aumin, mipi ho ngaisah tantan jeh a hi houbung lamkai jong ama penpen hi ahin lhen u ahi. Tuni vel jong chang lhun a chu chapang ho chu, ama pen a lhai jeng u ahi, hichan gei a chu nang hi kan ngaisang u ahi ti chu kaphongdoh in tin, kiphatlam lou la tamtah vei. Tuni vahchoi la nasahpi diuvin Pakai min in kahin tem e. Tuni hi light ahung poi in, aphoh lheh jengin asat toh fan kilha le nopjep ding ahi, hijongle, Pakai min a kitup tah a eitopi hamham diuvin, mipite ho Pakai min in kahung taovin ahi. Tuin, tunia thupi seipeh diu, speaker pa Pathen phattheiboh chang pumin aphat kilou ta dingin kahin kouvin ahi. Sunpha, sunpha eimusah uva Pathen thangvah in um hen lang. Ajouvin, kin thempupa in Pakai apha ti isan tauvin, eiho hinkhoa apha mong mong in Pathen in tun hinkho in loupi tah in ama inthengte ho eilutsah tauvin, avel vel in Pathen ithangvah uvin ahi. Tunia hi hilai muna kadin hi keidinna ding chu hile jeh lou ahin, alhangpia chu minister hon kot ahin doh jou teng ahile, thukhan khat chu asunga anei ji ahin. Ahinla tuni in lampipa Reverend Pu ahin, chujongle Board of Deacon ho jouse, ana neihin channau chunga thukhat lam kasan, thukhat hi pa in nau jouse jal in Pathen kahin thangvah ahi. Tuni kin loupi imanna diuva Pakai a jana chang Reverend P P Haokip, tuni minister pa ahin, aphatte ho, kin ho, tup tah a, lom tah in lahpeh nau chunga kipa thu sim jou lou, sei jou lou ipung uvin. Chujongle tuni nikho hilai mipi tamtah ikikhop nauva Pakai a cha ho, Pakai a jana chang amina sei dingin Reverend Onpu ahi. Chujongle Reverend Letsei ahi, amani ahin, pate ho, adang ho, pastor ho jouse jong ahin, abonchau chunga jong kipa thu isei uvin, kahin lim in. Chujongle GC member ho jouse jong tuni in alhangpi in atamjo, tuni Pi Khomunnom houin lutna ihung thei uvin ahile, nangho jouse chunga jong kakipana, limna kahin phong in ahi. Atin, hilai houin mun, tuni nikho a mipi hijat ikikhop khop theina diuva, Lai Khontola haosa ahin, head deacon pu ahin, chujongle deacon board ho jouse chunga jong kipa thu seijin. Pakai lhacha ho, houbung head deacon ho ahin. Pakai lhacha ho le houbung head deacon ho ahin, chujongle kahet khel lou ahile, Area Christian Prayer Fellowship ma lamkai ho jong kamu in, nangho jong nabonchauvin Pakai min in kahin lim in ahi. Gamla le nai a hung kalsong ahin, imin pha lou, chujongle akimvel a houbung mi ho ahin, lhang sunga nu le pa te ho, nungah gollhang, pi le pu te ho jouse jong, tuni tina dinga nahung nau chunga, tuni, speaker khat hina in Pathen thu seiphong ding kahi tah jeh in nabonchauvin Pathen thu chomcha ngai dingin Pakai min in limna kahin nei jin ahi. Tuni nikho fan chu hung, light chu hung henlang, fan chu kilha henlang hile, kiphat lam lou hila seithei ahin. Light jong hung kit lou nalai, chujongle, Reverend ho, Pastor ho jong tamtah kikhop chet chu kit ahin. Laila a thusei ding chu ha, bei behseh lou ahin. Hiti hijongle, Pathen in eipeh khamkham ho, nasei khom uvin tin. Tunia vahchoi la isahpiu nungah Mary chunga jong ikipana iphong uvin. Ginchat lou ding sati a kol le kiti khat. Laiya BYD ho in la nan so chu, Gambih pa in la masa penpen ahi, anti ma hile. Angai lheh jengin BYD ho le nute ho chunga kipa thu iphong uvin ahi. Tuni hilai muna kadin hi kiphalam um kasa lheh jengin, kakipah lheh jengin, ajeh chu hilai houin kilutna dinga minister pa in kot ahon hi thilsoh ahi, Pathen thu kisei masapen ahi ding hi loupi kasa lheh jengin, vangpha kakisa in, kakipah in, avel vel in kakipana thu kahin phong in ahi. Khut themtah a mistri ho in ahin bol a, lunggel themtah taona puma houbung miten ihin sahdoh hiche Pakai mina ilutdoh ahitah jeh hin, Pathen thu, thu masapen ina seina diuva Bible chang ahung kitahlang hi ahile, hilai a jong hin akimu in, Luke bung 19 chang 46 ahin, kin chang 45 a kona kahin sim ding ahi. Luke bung 19, chang 25, 26. Chuin ama ati hi Jesu ahin. Chuin Jesu houin a alut in thil joh ho chu anodoh panin ajoh uva, chang 26, ka in chu taona in kiti ding ahi, tin akisun e. Pathen thutheng isimdoh nau athuneipa ichan cheh a ding phatthei eiboh piu hen lang. Ka in chu taona in kiti ding ahi, ati hi Jerusalem houin ahi. Hiche Jerusalem houin hi Pathen in Pakaiyin ka in tin ana min phah in ahi. Ipu ipa te ho hin, aji thu ahin, nungah gollhang thu ahin, koi jong alunga um agel khat hi, igou umna chun ilung aume tin asei jin ahi. Igou hi hoilai muna um ham iti a le, i in a um ahi. Hijeh a chu tunia Pakai dinga agou, eiho, houbung mithengte ho, amite ho kiloikhomna, ama ivahchoi khomna diu hi, a in theng houin hi, Pakaiyin ka in tin ana min pu in ahi. Pakai gou umna chu insung ahin, vana aloupina let hela um pa hin, leiset a jong alenggam ahin kehletna, tunia ama toh amite ho kihoulimna dinga in tamtah um jongle Pathen houin hi tuni nikho in inei thei tauvin Pathen ithangvah uvin ahi. Hilai Pi Khomunnom houbunga koi pen nute he youth te chu hiti ham chu kahepoi, khatvei kahung a chun Pathen thu nikimangcha khom uvin, hilai mun a chun kasuhnil theilou khat chu kahung potdoh doh in pate ho khat in, Pastor pu, kipa um lheh jenge tin salam eibol in. Kei jong chun kalunggel a chu, hiche hi lhagao a hin khat tou chang hite te inte tin, hepa ipi jeh ham kati le, chomcha khat nasei e tin. Hijeh chun tunia jong hin, chomcha nai kipa mai kei uvin. Pakaiyin insung hi aphudoh ahin, insung sanga angailut jo umlou ahi. Tunia hi Pakai insunga ikigel uva ahile, Pathen in eiho sanga ingailut jo umlou ding ahi. Chujongle, Pakaiyin angailut pen ka in ati hi tunia mela mu thei dinga houin hi ahi. Chujongle, Pakai toh ikimuto nom teng ule, a in a iga kholai len theinau mun kilem tah khat chu hi ahi. Khuchen dol in u le nao kiviltona ho inei nom teng uva ahile, ikimupi nom teng uva ahile, a in a kholai iga len uva, idei, isei nom, iga sei uva, eiho le eiho iga phatsei uva, mi iga seiset lou jong thil tamtah um ahi. Hijeh chun Pakai a in a hi, ama toh ikimuto nom teng uva ahile, pamlah dung ahin, taona mun hi jat chom chom Pathen toh kimuto le thei jong um jongle, Pakai in a hi iche teng ahile, Pakai toh ikimuto thei ding hi itahsan u ahi. Pathen mite hon Pakai lungumna, Pathen lungumna, ama kihouna, ama kiseiphatna, ama kivahchoina hi tuni in houbung miten isadoh uvin ahile, amasa, hiche masanga houin chu neocha khat om khit khet ahin. Hijongle tunin loupi tah in ceiling ho jong ibol uvin, loupi tah in ilom uvin ahile, hiche hi Pakaiyin haosa upa atun ho ahin, houbung lamkai ho jouse ahin, ithilgon, itaona ho hi Pathen in eijahpi uve ti hi kimun Pathen ithangvah uvin ahi. Igambi sunga jong building project nei mi tamtah um ahin. Chujongle, keiho khun jong kabol uvin, ikho kit ma jong building sah ding, houin sah doh ding ti ho hi, miho thanopna chu hi ahi. Ahivangin Pathen in thilgon tamtah um jongle, alolhinsa hi Pathen ahi tia asei hi atah mong mong in tuni in Baptist Church Pi Khomunnom houbung mite ho, ilunggel igon te ho Pathen in phatthei eiboh ahi. Sam 118, chang 23, 24 na sei ahi. Ivet na le, hiche hi Pakai thilbol ahin, kamit vet uvin akidam behseh jenge ti chu Pathen thangvahna man lang. Hiche nikho hi Pakai semin, eiho kipah thanom ute ti hi tuni hin, khosunga houin sah lai hin, toh le tham ibol lai uva kinopmona thei, kipah louna thei thil tamtah um jongle, Pakaiyin thil loupi eiboldoh ho hi, lhakhat lhani masang, kum khat kum ni masang ve tin tunin hiche lim hi mu leu hen, ikipah tete ding ahi ti hi isei iphongdoh nom in ahi. Pakai hi ama houna ding le ama chenna dinga a insah ding dan hi aseijui te ho ahin, chujongle ami masa te ho, Mosi te ho jong ana seipeh na jole, chomcha cha abang banga ihin seikhom diu ahi. Tunia Pakaiyin, a Mosi te ho, mi masa te ho, ama houna ding, ama chenna dinga ana gon te ho jouse hi, tuni in tahsan chate ho hin, Pakai chenna, Pathen chenna in theng khat hithei dingin chanvo loupi ichang uvin hiche ho hi kipah lou thei ahipoi. Houin sunga ilut teng ahile ilungthim uva igeldoh diu, ikipah theina diu, Pathen ithangvah theina diu ho hi thil point khat le ni hin tahlang ta ding leng. Amasapen a hin, Pathen hou kiti hi, eimaho in i kiloikhom uva, i ham u, i pao u, akibang e, hung uvo kiloikhom u tin Pathen vahchoi u ti, Pathen koma tao u ti, tia eiho lungput a kibol doh hilouvin, Pathen hou kiti hi Pathen in ahin phudoh ahi. Genesis bung 1 a kona Genesis bung 3 chan khu, bung 2 chan khu i vet teng ahile, Pathen hou kiti hi Pathen amatah in ana phudoh ahi. Pathen hi aloupina dimset ahin, hiche aloupina dimset ho lah a hi aman alim le mel a mihem ahin sem a, the first worship, Pathen houna hi Eden hon mun a chamkim tah in ana um in Pathen athangvah in ahi. Hilai mun a chun khong le dah jong aumpon, thei le baja ti ho jong aumpon, keyboard ho, sound system imacha jong aumpon ahi. Hijongle mihem te hon Pathen ana hou uva, ana kiloikhom u ahi. Hiche khu perfect worship. Akikah louva, akhenten imacha um lou, Pathen toh ana kiloikhom nau. Pathen hou, Pathen toh kiloikhom kiti hi Pathen in ana tundoh ahi. Hia hi Pathen hou dinga iche teng ahile, Pathen hou kiti hi kathanop man, kathaset man a kabol ding hilouvin, Pathen in ana phudoh ahi jeh ahi. Pathen in alim le mel a eisem jeh ahi. Ama kahou ding ahi tia ama maicham ibel teng ahile, nidanga ilam joh toh kikhel intin, nidanga itao dan toh hin nasatah a kikhel ding ahi ti hi iseidoh nom in ahi. Amasapen a isei nom u chu Pathen hou kiti hi, nangma thanop jeh a nabol ding ahipon, nangma thaset jeh a nabol ding ahipon, Pathen in ahin phudoh ahi ti hi amasapen in isei nom in ahi. Anina a, hiche Pathen in amite toh ana kiloikhomna hi chonset jeh in ana tan tan ahile, Pathen houna hi asuh asa umlou, thumal thuma um theilouvin, mipi hon Pathen ngailut tah sanga chonset ana ngailut tah jeh in, muntina Pathen houva, muntina Pathen toh kiloikhomna hi aum theilou phat in, Pathen in Mose koma danthu ana pen. Exodus bung 25 chang 1 a kona chang 9 chan ivet teng ahile, Mose nangma in houbuh khat nasah ding ahi. Hiche houbuh a chu hitobanga hi Pathen kihou ding ahi ti hi danthu pe ahin nei jin ahi. Hijeh a chu Pathen in amite ho ama lunglam a houna dinga hi houbuh ahin sahsah a thupeh ahin nei ahi. Tunia tahsan cha khat in Pathen ihou hi, i-on phat le ihou uva, i-on lou phat le ihou lou ding hilouvin, Pathen cha khat hina a, Pathen lim le mel sem khat ihina a, Pathen houna ding hi thupeh um ahi. Hiche ihouna diu chu, na insunga natao a hijongle ahinai, taona bol a natao a jongle ahinai, ahinla mipite hon alhasam khat, ahat khat, hitia chu lungdel a khat le khat Pathen angsunga iche theina diuva chu Pathen in amite ho Mose hi houbuh sa dingin ana sol in ahi. Achuti ahile tunia Pathen mite ho houbuh lamkai ho le deacon bou sol in, hiche KBC langa kona jong kithopina hungin ikipah uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Tunin hichea dinga hi sum le pai ihin tohdoh, tha le jung ihin tohdoh ho hi, head deacon pa hin, lamkai ho hin, nangin hiche natoh in, nangin hiche natoh in, nangin hi, ni hijat natoh in ti hi sei jong kei hijongle, Pathen in ama houbuh sahna dinga pan ilah u hi asumil poi ti hi seidoh nom in ahi. 2012-13 ti vel a chun keiho kho a khun music project kanei uvin, kei jong Bible College a kana um jeh chun calendar joh in kana jao thei pon. Ahile hichea calendar ajoh nauva chu golhang ho khat le ni in calendar joh sunga chu kinah kibou thu tamtah aum jeh chun hiche calendar man a hi keyboard akichohdoh ni ni la kajep set ding ahi ti jong um e chu. Ajeh chu hilai houin sahdohna dinga jong hin, fundraising a dingin calendar ijoh uvin bol thei jouse ibol uvin thei thei chan in ithei uvin. Hiche le kikah jong hi kilungnom mona mipi ho pachat mala itah thai jong kisei a eikipachat lou hon ti ho jong um thei nalai ahi. Ahinla mipite hon eipachat thei hijongle hiche Pathen houin theng, Pathen toh kimutona dinga tha le jung isel nau, imumo jeh a sun a jan a ium te ho jouse hi Pathen in asumil poi ti hi seidoh nom in ahi. Hia hi Pathen houna dinga Pathen thupeh ahi jeh a chu hichea dinga hi panla ho avangpha ahiuvin, agim ho avangpha ahiuvin, achol ho avangpha ahiuvin, apedoh ho jong hi mi vangpha tah ahiuve ti hi seidoh nom in ahi. Athumna hin, hiche houin sah ding chungchang thu Mose in ana seipeh a chun tabernacles tin hitichun houbuh neocha cha ana kisa in, mipi ten ahin dat uva, achonset kisih uva, ahilou hamle hitia chu, agam pumpi in Pathen henga kilheina, Pathen thangvahna ahin nei theina diuva hin Pathen in Solomon houin ana sahsah in ahi. Solomon houin ana sahsah in ahi. Solomon khun athanop jeh a asah hilouvin, David in satange, satange, satange ati vang a chu Pathen in aphalpi lou. Ahipoi, nang hi Nakhut na tia thisan sohat ahi jeh a hi, nangin nasah lou ding, amavang nachapa Solomon in asah ding ahi tin. Hiti chun Pathen in Solomon phalna ahin pen, Solomon houin asahsah in Pathen ithangvah uvin ahi. Tunin adehset in houbung mithengte ho, adehset in Tuikhumun Loma houbung ahin, keng le kang a u le nao houbung mite ho, houin sahna dinga, Pakai houin sahna dinga tha le jung seng ihi khah le Pathen in eiphalpi u ahi. Ikhang a inu ipa te, ikhang a, kahin sungin houbung, houin sahna kipang hon u tin thanom heh jongle Pathen in aphalpi lou le koima pang thei lou ahi. Tunin hiche houin tunia ahoi vanga hi, asung thu tamtah chu kahepon, hiche kisah sunga hi imumo jen jen a kipah jong um intin, imumo toumo, nemo donmo a jong lhase jong um intin, sum le pai tha le jung sem jeh a, hitia chu lunghang jong tamtah i um diu ve. Hijongle isei nom pen ahi, Pathen in Solomon hi aphal jeh in houin sahna in atha le jung apan thei jin ahi. Tunia hiche houin sahna dinga tha le jung ipan thei hi Pathen in Solomon aphalpi a, phatthei aboh banga hi, nakhut a hiche bang natham kha, nakhut a hiche houin nasah hi, Pakai jin, ka in chu taona in kiti ding ahi tia, Pakai chenna, Pakai in taona in dinga tha nasem, thasem kha napan ahile, kisihna thei, lunghanna thei tamtah um jongle, Pakai mina ikilhem a, tunia hi Pathen ithangvah diu ahi. Ajeh chu Pathen in thil loupi tah eibolpeh tauve. Eiho KBC, Kuki Baptist Convention, Gambih number 11 sunga jong Pathen lungset in, hilai houbung hi Gambih a lamkai jong akichat pon, tuletun Gambih chairman aumin, men department aumin, youth langa jong work committee aumin hiti hin. Houbung neocha, kho neocha hi vangin Pathen in hiche houbung hi avilin. Hiti hin Gambih sung jenga jong munpi umtah ho hi aumin Pathen ithangvah uvin ahi. Gambih khat in kin le dong akinei teng ahile, eiho kho, eiho houbung, member ho jao ahi lolhing lou ahi. Pathen in eivil nauva tunia Pathen houin sah lou dinga pan eilasah u ahi. Pakai jin thil loupi tah eiho dinga abol mong mong e ti hi iphongdoh nom in ahi. Achaina abana dinga hin, houin sah kiti hi phattheina dinga Pathen in Haggai ana ngansena ahi. Haggai bung 1 chang 2 a kona chang 8 hi ivet teng ahile, thanei pen Pakai jin hitin aseije, hiche mite hin Pakai houin sah phat ahung lhung hih laije atiuve. Hiche lai hin Pakai jin Haggai themgao kama thu asei tai. Nangho le nangho kijem hoi tahtah nachen uva hiche houin asesa kijam ding hi aphat achanga nagel u hinam? Hijeh chun tun thanei pen Pakai jin hitin aseije, iti um nahiuvem, phatechan nalungthim uvin gel uvin lang ngaito tem uvin. Nanghon muchi tampi natu uvin, ahinlah lhomcha na-atdoh peh uve. An nane uvin, ahivangin navahseh in nane thei pouve. Twi nadol un, nadangchah u achim deh poi. Nangho le nangho ponsil nakisil cheh uvin, ahivangin la lum nasa thei deh pouvin ahi. Tohman neija sum lo a pang jeng jong chun, alodohsa sum chu akoina sakhao apangsa ahi kit e. Thanei pen Pakai jin hitin aseije, iti um nahiuvem, phatechan nalungthim uvin gel uvin lang, ngaito tem uvin, thinglhang lama kijot touvin lang, thing gasui jouvin, houin hi sapha uvin. Chutile keiman lunglhai jing teng kaloupina kahung kilah thei ding ahi, tin thanei pen Pakai jin aseije. Pathen thutheng isimnau Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Hilai mun hi ivet teng ahile, Pathen in amite ho phatthei achanna dingin, agam leiset adamsahna dingin, amaho adamsahna diu a jong hin, ama toh amite hon Pathen hou kiloikhomna tah hi adam thei ngai ahi. Ikhochen dol ivetna, igamsung, ihou, i Christian society ivetna le, houbung sung khosunga jong hin, duhtah a Pathen hin hou lou ho chu, a inchen, alouchen jong asuhsa um thei lou hi chu. A hinkho jong kipah thei lou ahi. Hijeh a chu Pathen a kona duhtah lou tah i um louna diuva hi, phatthei ichan theina diuva hi, houin sapha uvin, hilai mun hin kisutheng uvin, lhagao vin kisuhat uvin, keima kalunglhai ahile, nangho kadamsah ding, nagam u jong kadamsah ding ahi ti chu, Pathen thangvah in um hen lang. Tunin hiche houin kisadoh hiche jal a hi, lolhinna tampi jong um intin, taona tamtah jong kaltou thei intin, phattheina tamtah jong hi idon theinau mun hithei dingin Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Achaina pen dingin, Pathen in a in asah hi, ka in chu taona in kiti ding ahi tia aseina mun ahin, achaina hin, Mose thu ana pen, Solomon thu ana pen, Haggai koma jong houin lhahsah dingin asei vangin, mihem hon Pathen lunglhaina a taodohna ding, Pathen lunglhaina a, ama houin theng hi ana um jou talou jeh in, Pathen ama mama in a in theng ahin san, Pathen in thangvah uvin ahi. First Corinth bung 3 chang 16 i vetna hile, nidang phat dang lai a chun, thulhun lui a mite ho chun, hilai mun a Pathen acheng e, hilai mun a Pathen acheng e, tin asei uvin. Pathen chenna lai mun a khat chu, Meitei khat, koi ham khat chun ajot pa teng ahile, hilai mun chu, alu atham a, a-ok atham a, jat chom chom a hi thil abol jin. Alungthim uva angaito pen a khu, hilai mun a hin Pathen acheng e ti hi, amaho lunggel ahi. Ahinla Jesu Christa in ahin sahdoh, alunglhaina pen tonsot a um jing jeng ding hi, atahsan chate ho hi Pathen chenna ahi ti hi kimun, Pathen in thangvah uvin ahi. Nangho Pathen in theng nahiuva, nasung uva Pathen Lhagao achen chu nahet lou ham? Hijeh chun ka in chu taona in kiti ding ahi. Pathen mite ho, tahsan chate ho in, insunga itao teng le eisuboi jong um thei, gamla itao teng le gultang jong um thei ahi. Houin mun a iche teng le, mi tao hinte, suboi pou te ti chu nasatah a ivenbitna kichang thei ahi. Hijeh chun Pathen chenna eiho hin tunia in theng kisadoh ahi. Hilai mun a Pathen acheng poi, Pathen chenna chu ilah uva, nang le kei chunga um ahi tah le, Pathen mite hon ikiloikhom uva hilai mun hi Pathen natohna ding, ahatlou khat hahsatna ding le, hitia chu, alhasam khat hatna ding le, mite ho isuhhat be uva Pathen lenggam kehlen bena dinga hi, tunia hiche in hi isahdoh ahi jin, Pathen in thangvah uvin ahi. Tuni hin achaina pen a thuchaina kahin seinom chu, First King bung 8 chang 22 a kona, chang 16 chan, chang 61 chan hi ivet teng ahile, Solomon in houin loupi tah alutna asahdoh thu hi, ataona thu hi akimun ahi. Tunia ka in chu taona in kiti ding ahi tia Pakaiyin ana sei. Adam le Eve koma ana phudoh, Mose thu ana pe, Solomon ana tundohsah, Haggai ana sahphatsah hi Pathen lunglhaina aum talou jeh in, Pakaiyin amatah in athisan le atahsa poa asahdoh a, nang le kei chunga achenna in theng ahi. Hiche ka in, hiche Pathen tahsa, Pathen chenna in thenga taona iman diu hi Pathen lungdon ahi. I umna muna taona iman thei tah hijongle, hiche Pathen in ana tundohsa houbung, houbuh a kona hiche uva taona iman diu ahi. Solomon in hitin ana sei jin ahi. Pathen houin theng Jerusalem loupi tah ana kilut ni chun, Solomon themgao in taona ana mangin, tunin nalhachapu, O Pakai, nalhachapu lungnoi tah in neihenga, ngaikhoh nei tah in kahung tauve, neigelkhohpi teitei jin, tin asei jin ahi. Hilai muna hi nangma kihou, nangma hou dinga namite ahung teng uva le hin donbut jin, hin lunglhaipi in atin ahi. Hijeh chun khat tou achonsetna, kisudamna ding, kithoidam ding anei louva, lungthim chombe pa hinkho aman teng ahile, nahouin sunga ahung teng ahile, chonset sudamna hin pe. Khat le khat kikal a kilungnomona, sudam theilouna aum teng ahijongle, hilai mun a hi ahung teng uva hijongle, nangman damna hin pe. Namite hin kidoupi, lungdou, ahiloule gal le tol anei teng uva, hilai houin muna ahung teng uva, ahung kah uva ahile, nangman ataonau hin ngaipeh inlang, amasang uva konin amelmate peljam pin, tin ana taovin ahi. Chujongle vana gotwi daitwi te ho lhahsam teng ahile, namite ho hilai muna ahung tao teng uva ahile, nangma in vana vangkot hin hung han lang, navan daitwi jin leiset hin chat lou ding tin ana taovin ahi. Hitobang chun mipi ho hihen lang changgal hijongle, Pathen toh kihouto noma ahung teng ahile nangman jong hin donbut in tia asei bangin, tuni hiche in theng Pathen mina ilut u hi, Pathen chenna tahsan chate nang le kei hin Pathen toh ikiloikhom nauva, suhdamna, suhhatna, damna phattheiboh chan eithei na diuvin Pathen in hiche houin mun hi phattheiboh hen lang. Tuni Pathen thu kiseidoh masapen, ka in chu taona in kiti ding ahi. Pathen in in jat chom chom ana nei jin tin, aboncha chun phat khat phat khat tengle ana bei jongle, Pakaiyin vang atahsan chate leiset kichai ni teng ahile ahung lahdoh kahse ahi. Achenna in theng hi nang le kei hi i um jing jing diu ahin. Hichea kona Pakai hou jinga Pathen mite ho hilai muna hung khoma, Pathen oja a, Pathen lama kalsong thei dingin Pathen in athute ho phatthei eiboh piu hen. Tuni Pathen thu iseinauva, hangpho behseh le seithei seiva te ho Pathen in eingaidam intin, iseikhah te ho, hiche houin sung hi Pathen mite hon mitlhi senna houin hihen lang, Pathen mite hon Pathen toh kimutona hihen lang, lungdei, lungtup anei nau muna Pathen koma ahung uva, atao teng uva le Pathen in alungdei, alungtup u lolhinsahna hin ti hen lang. Chonset jeh a Pathen maicham lel nom lou. Chonset jeh a hitia chu Pathen a kona gamlha in jong hiche houin ahung lhun teng ahile, Pathen in kihoupi intin, Pathen in lhagao damna, tahsa damna ti tahen. Pathen in athu isei toh hi bonchauva ding phatthei eiboh tiu hen. Kipa umin, Pakai jachat Pastor Mangboi a konin, ka in chu taona in hiding ahi ti kichen tah a, in hilcheh uvin, ama chunga kipa thu isei uvin, tun aban a nucha loi ten vahchoi la, nungah Mary Vaiphei in vahchoi la kahin sahpeh kit uvin kahin kou uvin. vetsah tahen. Vahchoina ngaitah in sahpi nungah Renu chunga kipa thu iseiuvin, phat aban cha kit u hitin, tuchung program a hin, lhacha ho, minu mipa ho hin aphel thei le jeng uvin, jan lhah a kona kipan ahitauvin, program kipat masanga chu nelcha ho hi ready sa stop abol u hita jeh in program hi inung kai uva le, nisa noiya, en, ahin thim thim, neh mai thei u ahi chun, chat chat tia, ibol uvin tin tuin houlimna hi aban bana kan min kan sim nau hin, phat in kilah uvin tin, amasapen a, Pu Letsei Haokip, Khotol Haosapu in sei tin, abanin Pa Khailun, Khotol Haosapu, aban jouvin S Pongkot Houbung, chule abanin Pa Jangpaobi Saruphai, chule achaina in Pa Ngampu, ex-chairman CFPF, nangho chun, Hunglen Houbung toh, mipi boring sah man lou a, na phat lou a, nang kilah diuvin, Pakai min in iti diuvin ahi. Tuin, houlimna, Pu Letsei Haokip, Khotol Haosapu, phat kahin pe. Kipa umin, Pathen in phatthei boh uvin, lungmonna kipa dimset in, ka ngaito sangin u le nao, khosung lhang sunga haosa ho, chule pastor te le no, gamgi gamsung sese a, vaihom ho thusei ho. Abonchan chibai pui u jongle, ahung jouse, ning lum uva, ning kipapi uva, houbung, genthei le jongle, Pathen mina, kachate, katute, kasopi, kachate ho jouse, kipenna tah a, houin a khosa uva, alainatna chungchang uva, kasah lou uva, kasah lou chungchang uva, hung um jouse, naboncha min chibai kahin pe, Pathen kathangvah e. Kakipah behseh in, Pathen min lungsetna hi, pastor pu nasei, reverend pu nasei, nama uva kipah um tai. Khoneo cha kahiuvin, kholen jong kaipouve. Ahivangin kakilungto dan, natong ho hat ta, natong ho chep ta. Kakilungset talou. Pathen in eimel pouvin, Pathen in An chun tia halna in peuvin, lungmong selin, hinkho kamang thei uve. Pathen min lungsetna hi kidang tah ahin, tuni jong keima. Keise kahi nei vang va kam hin thei in Pathen kathangvah e. Keima hi kam chan khat khat tu singal khat sei ta ding. Ukhrul gam a Makot Gampi sunga Men's Society Chairman a gampi a na pang kahi. Ahin Pathen a hin kakipeh dan hi, ima kasei lou lou vangin, lou lou thil nong kahol pon, Pathen chu kakipeh lai a kalainat dan chu, tuhin kalhasam cheh cheh in te sei kahin kihapeh tasen. Ahin, gampi kakhol in, gampi sunga akitoh lou ho jouse jong kitohna ding chu lampi. Men Society hi athase pen ahi. Women Society hi mission la ahat pen ahi. Evangelist ho bana hi midang hi. Men Society kiti athase pen ahi. Hijeh chun kalainan, gam a kot gampi kakhol in, ahi nati chana kivaihom ding la, natoh ahat ta. Mipa lamkaina cheng uvin, mipa nangma lam, lamkai lou le. Koi lamkai a in nachen dam, numei a cheng in tin, mi jouse, koi jouse, kakhosa ding, kahousi ding. Pathen nao lamkai ding hat diu ahi. Pathen lamkaina son diu ahi. Nangma kisong hih in ti jong. Houlim thatpi kabol in kahi. Ahin genthei a sotah kanam ahin. Alou lou nan nalou van te lhasah phat uvin kum li kum nga sung te gam a kacheng in, kajite kachate kadalhah in, gampi sung kadalhah in, kahung jam in genthei tah a hinkho kaman in. Ahin lhanglam mol le gamsung area ho, haosa ho lungset in. Pathen in gampi khat eipeh nai va kacheng in, Songpe pa hi, Monglen pa hi, ama pi a cheng kahi. Lungmong sel in gampi neo khat nei jong leng. Pathen natoh ding le Pathen thu lhangsap ding le kathanom nei vangin kajou poi. Kasei ma bangin, houin sa ding hi kamanga kamet met ding ahi. Houin sa ding hi Christmas, business ne kapu lou, kapu lou kimat ding. Mi ho kei khat in, ita in, natahsan nam tin asei le le ati ne. Ahivangin kaphut, kaphut, kaphut. Chapa ho tahsan uvin. Lamkai ho tahsan uvin. Ama, ama tahsan tan koima kon hi jong le kon uvin. Achang kei kei na bol uvin. Chule mistri ho jong hin khat seina louvin. Tapia sin ama in sang sang a khosa na bol. Ka ngaito le ka kipah a. Hitabang u le nao kom nu pong hi ti ka lungsung a ka tah ka koi hi. Keiman ka tahsan e. Tuhin ka na kai le. Vai ta pen ta ko kai le. Government kam to nang phacham lou, hok som to lou, phacham lou am tan. Ahivangin Pathen lamkai ni. Tinthang lampi pastor pa lamkai in, mapsi le mapha kichai si le taona ka sem un, maicham ka sem un, Pakai koma ka tao tao, ka Pathen phatthei boh. Tunin ka mu in, u le nao ka mu khom in. Houin nang hitabang mu khalou ve ding pa, kha khalou ve pa. Mi houin a ka sung lha le neo pen a panga. Houlim phat jong mu nom lou kicha kei a. Le khom nang ka lut nom lou ve mi houin. Ka vet le tua hi ka houin hi ka vet na kai. Pathen in itobang a sa, Pathen itobang a ta. Pathen sei jou louvin, Pathen nei lungset louvin. Ka u ka nao ka mu in, ka naote thari le ka naote khosung ho. Kilungto hi tun, hitobang kipana ka mu ho hi ka ngai ka kai. Ka naote chunga jong, ka khochempi ka, a chem jouse chung ka kipah in. Chukei le, pastor ho, reverend ho chunga jong ka kipah in. Kei hin, KBC hi ka u le nao pesa. Ngachek, oi pu Ngachek Reverend pa, Khona Baptist ana chang kahi. KBC na hi pe pe, ku tang huli KBC te lo da um lo e. KBC Baptist hi pe pe. Tu gen Baptist ka ngailut ta ni. Sang ta ka ba thola ka ngailut ta ni kidang ta hi. Min ho padang dang a me ti. Israel ho nei lou le, Maharon pa Doulin, keima a kon hi mission lun ken houin na sapi u ting, lungmong sen in na sen sa ting. Houin jong sang tah na dei dan dan te, keima na sapi nge. Ahin ka nom poi. Pathen in apha sa le, ahoi sa le, Pathen nam lai ta kingem ta Pathen ka ngai. Tua lungmong sen in, Ka u ka nao jong, ka chate jong, ka khosung mi jong, ka lang mi jong, u le nao KBC worker ho, worker ho jong ka, ahung uvin ka kipah behseh, ka kipah nai, ka pu lou lou ahi. Hijongle, Pathen in lungset nau kidang tah ahi, KBC ka ngailut na hi, window jouse bol veu le chun KBC, KBC, KBC. Notice, notice jouse veu, KBC, KBC. Ka ngailut na, na hi. Pathen ta kei a KBC hi ba. Hoi ta ka gel a na, ka lai na. Mi ho jouse KBC hi tu ka na bol le na to le ka to. Ai ta, ai, ka chate, ka naote ho, ka sute ho, ka mi ho, ka lang mi ho, ka houpi ni ho, Christa houpi ni ho. Kipa behseh in ka sa lung tin lo ahi. Hiche chun ka kipa nai sei lou lou. Ka khosunga ka lung lou tamtah amin sei lou lou ka lung na aum lou kahi. Ka chapa ka sa ka chen in, ka chapa pha na ma hoi tan la chen. Keiman pha tan ta ka mu lou mi jan chu tan de ka sei hi lam na ngai dam lou ka kipa e. Jan la chu kilungkim ahi tan. Hijongle Pathen in eilungset in tuni program lolhinna ding bol le dai jong ikhan sang ti uvin. Chuteng le sa le lhanga kona u le nao, u le pa, u le pa in ma bol ham, chuteng le Pakai jana chang, tunia minister, chuteng le speaker eilahpi, thupi eilahpi u. Chukal vala Pakai a jana chang, Pakai lhacha, Pastor Onpu ho, retire, Pastor Letseng. Chuteng le houbung houbung a head deacon, deacon board, amaho jouse. Hiche program lolhin theina dinga ngailutna a nahung kalson jing uvin avel in amaho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Chule khuto haosapu le semang pachom ho ahi. Chule tuni in lolhinna dinga support ichan geiya, nisa sa le jongle meikoma, kai leng leng a mi jouse ka mei theina dinga kihol jouse chunga kipa thu kahin sei e. Chuteng le in kin phat kisao la lou dingin phat tol ho kahin sei ding chu phat chomcha cha point to point a nasei ding ahi ti chu kin phat sao la poi kate. Pathen in Kukite custom eipeh u khankho aum e. Hiche Pathen in eipeh u Kuki custom khankho hi Pathen hou hi kiti u chu ahi. Hiche tunia kasei doh nom chu, mi khat mi ni kaphondoh nom in, amasapen in, Pa Mangkho hi. Ama hi keiho Khulit te, Hichu, keiho phung insung le lou a Songthet sunga, Kholette dinga kabulpi pen pa chu, Mangkhulun Haokip ahi. Chu kaphondoh nom. Abanin, tua hi Pi Khomunnom iti uvin, Pi hin phungtha ti hi na. Ka phungtha kan dalha haosapa ama hi. India, Manipur, extreme corner, extreme border a cheng hi ama. Phungtha kiti chu India le Burma gam kiche laitah a cheng. Kijou le ngailut neitah tu chu hiche program a hung lha jin ama chu kipa thu sei. Seipa Haokip kiti na. Abanin le kapa Lu. Ama hi lang hanga hon he so ke ru ahi. Ama hi Paulun Haokip kiti. Keiho insunga dinga poimo tah. Thil hung so jouse a hi ama hin atam ngai sot bol piu hi tuni program lolhinna a hung jin ama chu kipa thu kasei. Chule, hijou la kan seidoh bangin, Pa Mangkhulun. Ama hi, keiho hi, Kholette a dinga kabulpi pen u ahi talhon chun, tuni Pi Khomunnom houbung Pakai toh kiloikhomna ding, Pathen houin theng, thensona dinga hi, ama jong, Kholette bulpi pa hina kakou uva, thanom tah a hung jeh in, ama jong tunia hi, hiche houin thensona witness kana hitai, ti chu kahin phondoh talhon in, haosapi in, kanu in, pon kahung silpeh le kipa um tai a. Ama hi ahin banga Bible simna la hi bot bong na la. Chule abana kasei nom chu, hiche houin sahdohna ding ahin, houbung mite jong thakhat tah in napang khom, kilungkhat tah in napang u. Chule hiche houin theng sahdohna ding ahin, sa le lhagao le nao jong panpina tamtah ahin pe. Hijongle, thil khat, thil loupi khat tohdohna ding ahin, mi jat in khat angolpi lou le kitohdoh thei lou ahi na. Hichun tuni, Pi Khomunnom Church Building Committee ho jouse lungset tah in chule ngan hung bol chun kipa um te. Keiho insung in jong neocha cha kipa thilpeh kapeh nom uvin, Church Building Committee ho lungset tah in chule report kei hung doh ta diu. Church Building Committee member ho jouse chu. Alui lang vang kati na, tutua present committee member ho chu. Nu Kibuai, chairperson nu. Pa Thangneilin, Pa Daminlin, lo pang lo tai. Ami hi ka he lo, secretary pa ni he na ya, chu nan ko ko do. Ken ka he lo, lo, mi sim to. Tua hi, anjo kan sei banga chu thil thupi tah khat tohdoh ding hi teng le, mi ja khat in angolpi lou in kitohdoh lou hi. Tunia jong hi houbung akilungto in, akilungkhat in, sum le pai jong apeh khom uvin, alhai khom uvin, ahivangin, tunia chu ahung dingdoh ho hi, a insunga lou ma dalha uva, ama insunga toh ding ho jouse adalha uva, hiche houin sahna ding tina hi hung kisaboi uva. Chule, kana hin lah jeh uva chu, tunia hiche houin theng hi kilutdoh thei ahi ti chu, kipana jal in, kei le kanao Joseph, Joseph le Hatneikim kanaote ni hin, kei le kaloi le Lhunboi hin. Amaho se hi kipa vetsahna, sapten chu kala la kati chu, neocha cha kapeh nom u na. Hatneikim la hung doh in lang, Joseph la hung doh in lang, kaloinu la hung doh in lang. Chule, hiche kalval a kasei be nom chu, amaho hi, alhe alhe a kima chol hi, ahivanga chu. Ipi a chu hiche atohdoh thei vang chu, ajite ho phet le jale na. Numei ho phet kit lou ahile, pasal ho ijat kingaito e, lunggel kisuh lou e. Hia chu amaho keu le, tua hung ding ho jouse, ajite ho jouse hi, mi phatah ahiuve. Chule, houbung a dinga amaho bang banga panla ahi tia chu kasei doh nom in tin. Tuban, tukal tuban jongle, hiche houbung a kimangcha jing ding u hin, alampi uva Pathen phatthei boh hen lang mapui jing u ti chu kahin seidoh nom in tin. Lhingboi langa pen, insulin lang Kim langa pen insulin lang, insulin tu hon na. Chutile, khatvei, ding hung kila, kati kapan hung chaisah tauvin lang. Kakipah jal in, nabonchauvin salam kahin bol uve. Hiche ni hen lang, hitobang lunggel ngaito kanei lai hin, neilou kahin, neilou kahi jeh chun, chulanga khun, gamve neo khat kabol le, chua chun, upa khat in, hiche houin kisah lai chun, kei nang lai lang ve kati le, kei koma nahin sol poi ti. Aman. Ale tu sungin jong houin lut ding ahi kati, kei le kei kahung jao lou lou ding ahi. Ul khat. Ani pun na silpi thei thei ni silpi na tin. Silpi thei thei silpi ti pa hi kagel a le. Tamtah kapeh nom in, nabonchauvin minister ho ahin, akoi ho ahin, kapeh nom in, hinla, khat sese jeh hin, upai aum pon hi chun kapa, kapenna kapa, ama hin in tin, kipa um lheh in, khosung, veng sung phaten a veng tu me, ti hi hin, keiho pasal sin tung pi lou hin ama hi, kei se cha hi vangin, apong king keng in khosung angailun, houin hitobang asah doh jal in, kapa sah kamin an that pon chu kaloi in hung seipeh tin, hichu kaphat chai na tante. Abanin ex Mungkot houbung. Pathen in aphatna eihin jasah uva, Pi Khomunnom houin thah lut thei dinga phat hoitah eihin peuva, eihin mansah u hi Pathen in thangvahna sangpen kahin pe masa e. Tuni hin Pi Khomunnom houbung Pathen haosatna pa ajang kha uve ti thu kipa thu jong kaga seidoh nom jeh a phat kahin kithum a, phat neihin pe ho, phat vaihom ho chunga kipa thu kahin phongkit e. Mi tamtah in Pathen haosatna ajang thei pouvin, tuni hin Pathen haosatna pa Pi Khomunnom ajah kha jeh in, keiho houbung in jong hiche Pathen haosatna pa hin jang thei mi tin jong keiho jong kipa thilpeh themkhat kanei nom uvin tahsa thil a. Lhagao a ding pa chu chanvo lentah achang uvin tuni in jong, tu jingkah lah dung chun van aging in, gol adai toh hiche program hi kimang khom ding ham ti lungjing tampi um in tah hin Pathen phatna pa ichan pau chun, hilai tah chun ikipasah jal chun, Pi Khomunnom Baptist Church ho committee ahin, chule asunga kiloikhom ho jouse le kilungkhatna pau chu Pathen in amangcha in tuni hin Pathen haosatna pa chu Pathen in mina mu thei dinga ahin tundohna pa jeh a jong chu houbung mina kipa thu kaga sei nom sese kit e. Tahsa thil dingin pe ding thil tampi aumin, ahin hitiho jouse chu amang thei thil tampi um jeh chun, tui le mei tilou asuhset theilou thil mong mong, Keiho, S Mongkot houbung in jong, Pi Khomunnom houbung chu akimanchahna thei diu le, Pathen thu le la a kalsonna ipi hijongle, Pathen thu a kinpi kinmang, akijah phat phat le amahon jong tahsa thil a ajah thei ding mo mo. Houbung kotna chun lhandoh nom khat kaga nei jeh uva chu phat kahin thum ahi. Tuin, hiche hi neocha hi jeng jongle, houbung khat, houbung khat, kipehto kiti pa hi, Pathen phatsahna pa, Pathen phatna pa chu ilai uva aum jingin, kingailutna pa ahoi e ti pa, muchen theina, hetchen theina mong mong ahi ti pa jong kaga seidoh nom in. Nin ngailutna pau, kan ngailutna pau chu Pathen a hung kon pa chu Christian tahsan chate hon ijah thei jeh un tuni hin. Pi Khomunnom houbung chunga kipa thu lentah le sangtah kahin phongdoh in ahi, kakam them pon. Pathen phattheiboh chang uvin lang, thil thah thah Pakai mina Pathen thu toh kitoh ding, Pathen loupina pa podoh dingin houbung le khosung chu Pathen phattheiboh tahen. Tuin lamkai lang hon hiche hi Pi Khomunnom Baptist Church Head Deacon kona hiche hi S Mongkot te in tahsa thil ding le lhagao thil a mangmo thil ding pa kahin lhandoh u. Hiche hi hin sim tang kate. Presented by S Mongkot EFCI Church. S Mongkot hi EFCI kahi. Hijongle, hou langa chun thil chom chom hi tahsa le lhagao ding pa Pathen cha khat seh ahi ve ti pa chu ka chi. Deacon in Pakai minin hin sanpeh dingin ama kona kahin lhandoh e. Amen. Apa le Pa Jangpao, Peace Amen. Phat kahin thum nau hi, thil tampi seina ding jong ahipoi. Pathen lungsetna le Pathen panpina ichan u toh kilhonin, Pathen panpina le Pi Khomunnom houbung mite ho kilungtona le kilungkhatna mu thei a hung um a, Pi Khomunnom Baptist Church sathah a hung um toh kilhon a, tuna lutna kin program ho mang thei a i um u hi keiho jong kakipah lheh jeng uvin, mipi ho jong kipah dingin katahsan un, adang dang ho jouse tampi jong hin sei tapong katin. Hiche kin gonna a, in lutna a, ngailut kouna neihin geldoh jal uvin, keihon jong ngailut vetsahna le khohsahna vetsahna in, midang dang gam dang dang a cheng ho chu kahop jou tapouvin, Savaphai a cheng khom chengse, marriage kin mi ham khat le bel neocha cha choi thei ahin, kong neo khat jong choi thei ahin, tunia hi houbung mina hi phat in, sum le pai nei kham kham tou khom utin, akilungto vetsahna hitobang kin le dong thupi tah a man niu le, ajah le diu, me honna thei hen lang, bu honna pang thei ding hijongle, a memorial dingin hiche piu te tia, bel khat chu kahin bol u ahin, Savaphai a cheng hiche va kona, chaulo ti tau tin, chulai dalha a Savaphai a um cheng cheng ho jouse dingdoh uvin lang, hiche bel chu, Lalneo in hin choi in lang, hiche bel hi, hoi hijongle, achunga hin amin kahin jih doh uvin, Building Committee Chairman in, ihung lahpeh u le, tin kahin kou uvin ahi. Hin simdoh in kate, ajou le, ajou jou kasei hisah ding ahi. Presented by JP katiuvin, agom lom lama kajih u ahi te. Kei kahi tan, Ginjakap ahin, Neichong ahin, Neichong hi hekhel uvin tin Themlal ahin, Themlal umlou phat na Neichong a kahin jih uvin tin, abana hi Thanglun, hichengse chun. Kipa vetsahna, kipapina, chu kahin choi u ahi. Abanin, Pa Mangpu, ex-chairman CFPF, chule Central Church Sangaikot, ani ki, Philippine, Tuni hi, nom kasei pan khu kamu le, kalunga lang lou langin, le, pastor lang kamu le. Area kiloikhomna speaker la kaja ho kagel le. Salanga khojin laiya, sim ahi san ho, Salphai a Pathen thu ahung seina ho, kagel doh in, athusei ho kalungthim a akilang langin. Tunin amasatah in amani Tongte area, Fateng te in, thusa kana boina la, jan len pen ama thu kan masa in, abana, tuna Mister Eipan Teo, PP Haokip ahin, chule, langa houbung lamkai ho ahin, chule haosa ho ahin, mipi ho jouse, ichung cheh uva kipa thu kasei ahi. Tunin imacha seilou ding kati ahin, ahinla, Pi Khumon houbung lamkai ho hin, thil khat in, in ijah jeh uva chu kahung ding ahi. Ipi ijah jeh sohte, houbung kalut ding tauvin, kajou thei mong mong tapoi, hetna gam chan khat nei kithopi, nei panpi ding, ati le, kana kithopi a, kana pui le len a, mi ho, koma kana town ho. Chu tuni hin, program nan tao chun, kaga pesoh kei in, kaga pesoh kei na chu hung ding kahi, kei kahung tei tei kathanom e, ati. Ahinla, jan lha chan gei chun, ka in phone loi um in, kit ka phone loi um in. Ahinla, masapen a iche nau, seikhon chu, tuni lha hi, kong khat thu kasei ding ahin, phat hi tam lang lang, boi khante, kong thei talou ding ahi, atin, thu in pi in, chubana, Salanga nu Hesi, te nai kache te jong chu, kanaonu, kanu ten, adi janga, astan in kitoh kha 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 le. Ya o, nache a le, phatah in sei ding tante, kathanom dan dan chu. Api Khumon nom, ikho jong chu kamu nom mong mong ahi. Hijeh chun hung da kapu ning, ken kahung a le gari jong kei gari cheu te kati ahin, tina kahung thei talou ding ati in. Chubana, Ziklu ma um ni, ni chu kan houpi ahi. Ama chu kum 1 makhai chan a, khetu te kum 1 makhai kahung khetu han le ama hi boina khat kanei jin khat kasam khat tapoi, kahung thei tapoi. Pai tan si le ta, ta chu tuin tuin achaina, tunia achaina pen a kasei nom chu sopi pau hem pau. Hi, Ei ti jong le kan thu ding hanin, thi ding le dau ding ngai ka thu ding kei hanin. Ama jong hi, an neipi Simnu, pa, anoiya chat, phaya, bengpi ona pang ahin. A pension ahi ta hin jong le, cancer natna hi, vei dan ahin, kian ka jaman pui. Tun dan la chu thi in, hiche chu lha pang, ka loinu pa neo ka thi a, ka hung dong du le, Hilaiya hon, ei musit khante. Kilom kasa poi kahung thei lou re ta e. Khatvei sum jong chu kape man poi e. Tunai na po ding. Khonu khoma jong le. Pi Khumon te hahsatna genthei na nang. Kei hahsatna koi jong kithokhom lou he. Hi. Nana sei ding. Nana bol he tia chu. Din po sa ya tua. Hijeh a chu. Thilpeh a ga pe ding chu. Jo khat le. Min in thulhahna na ta kan pu a ti chu, paisa chu, atam jong ahipon, upa ho kitepna paisa chu tun, local chairman, kan pa hi kan pa ti. Chule tuban le, lamkai teni hi, kei vang chu kahi tapon. Lamkai chairman pa ahitan, pa chairman pu hi. Khatvei vang chu kan pu kit ding ti hi. Ni tu han de. Khat na, ni sel ding a nom ding na khatvei koma kahung ding hi. Tua khatvei de, ni sel ding a koma kahung ding. Chuche hi tiam, king, dan ka chu pi ai, ka ngaisang e, kan kon ten den, ka kit, pastor nu hi, he na, he na hi. Ama hi hello mai te, pastor nu, pastor pa jal a kan he su ke. Tunin, Mary kom jong hi, tulai tah hi. Mary Vaiphei. Mary Vaiphei jong hi. Atan te le. Mary Vaiphei jong hi tulai a hi, Christian banga. Area le ni na. Mary Vaiphei na sa kiti hi, a kan lo kum cham pu. Area khat nei hen dau te te. Area khat dau te te. Tabang a kiti na men ta ngai ta hin. Christian banga ka sang tunia la sa tu ka ngai a le. A chu chat ding, Christian bang sang tu pi ma, ma ka sa ding. Mary Vaiphei pan. Ka sei ni. Mary kom kan ti. Bang le tunia hi, lai ka gam bia hi, cheng ta hi jong le, lai gam bi hi, chu pi area hi. ka natohna khat, ka Pathen holna khat, Pathen a ka kisemthahna gam ahi jeh in tunin, koi kho hijongle, koi veng hijongle, ka ngailutna soh kei, hesoh kei e ti chu kan phondoh thei nan, Festival gailut te Pathen thu Pathen bu hen. Church Sangaikot. Chomcha kipa thu kahin phong e. Kipa um e, i hung nom ho. Hitabang a Pakai houin, jem tu ding le tundoh thei a um chu. Kipa thu avel in Pakai min kahin phong e. Tolo khat neina ding ahin. Angol pi hi hung tam mama le kitongdoh ahi. Tunin i hung nom hi. Hiche tolona dinga hi ngol tamtah um ding katahsan e. Hichu tahsa ngol hilou ana. Ngolpi a tongdoh kiti hi mi hung tam mama le natoh hi macha le hi. Aching a hung tam teng le kinah kibou. Ahilou le itohna chu imacha macha thei lou hi. Hichu tunin i hung nom te. Agam amun toh kilou, chule hoitah hitabang. Houin ho. Tungdoh thei a nam hi. Pathen panna hi, chule houbung mite kithununna le, kipunkhatna, ahilou le, ngolpi tah a itoh jiu a jong hi. Hiche itoh lou hi, nachung cheh uva kipa thu kaphong hi. Sum jong tampi lut hi. Akho dinmun dan a hi, kavet ji le. Income ichan gei ham khat na hi, um kesen ahivanga. Asum lut ding dan hi kavet le. Hoiya nalah u ham ti chu kalungdong ahi. Chule, houin sahna hi, isah jou teng le ikipa vang ahi. Houin sahna hi akinah lou te um behseh lou ahi. Sangaikot tete khu, akinungsun loi jong um, akidel lou mei mei ahi. Hia chu anop loi jong atam atam. Ipi lam tile, thunei ding hung kichu tabang. Atong behseh lou. Chule natohna hung kile, ahivanga, atamjo hung kikum nom. Hia hi, natohna hi mi ahung ngol ahile, koima kinahna le kibouna um pon, itohna chu macha le, ti hi tuni. Khosung, haosapu, panlahna jong hi. Thingpet a chu. Thil khat tohna ding khosunga, lunggel khat, project khat koldohna dinga chu haosa mama in pan alah teng le mi hin anja a, mi hin hung kicha a, atong nom lou khat jong pan alah hi. Chukit le lamkai ho hi hung kithuto a, ahi teng le natoh hi macha le hi tuni kamu dan in, hichan geiya tongdoh dinga jong hi kagel a hi. Chule i hung nom houbung hi, amacha lheh ti jong chu kahin phong nom e. Tila tu kia sa sa lu chong le, lum me choi le lupsah lou e. Hia chu houin jong hi, hichan geiya, akhel ding jong hi, kana tahsan behseh e. Hijongle mipite, hiche itup jeh uva chu itoh lou e. Tup nam lou chu imacha lampi jong pon, tup nam teng le kitongdoh hi. Tunin houin thah khat inei teng le, tahsa le lhagao a hi hon kai jong thanom chu. Mi khat in building a chenna, apotdoh teng le, a in angai bang ahi. I houin mama hi hung thupi le, hon kai jong thanom. Ahinla hiche, aso, achung vang chu kahe pon e. Tunin, i hung nom te jong houin, nidang, adang a toh, kibang lou jeng a, loupi tah le melhoi tah isah tah ding chun, houin kai jong i pot ho tei ding chu katahsan e. Houin meimei tundoh a, a Pathen hou i thase jong chu panna bei hi kiti ngai ji chun tuni. Sum le pai tamtah i suhlut uva, tha le jung tamtah i suhlut uva tah le. Tahsa le lhagao a hiche hi i chepi jong uva, Pakai lenggam a pan i lah jing ding ti jong chu kahin phong nom e. Tunin hiche houin sahna hi, sum le pai jong chu, panpi alom tah ahi. Ahi, kipanpi jong pon hi chun Central Church mi vet dinga, Central Church kiti uva keiho jong hi, nangho houin sah tabang a hi sum hi kapohdoh jou lou. Tunin mimal chunga hin kihon le, building plan nanei nau hen, ijat jat ham khat nachung uva chu nei thei. Keiho ho KBC in isahpi u ahi vanga ho, kakidah ding ding hi. Hichu atong kitam lou, athunei kitam hi. Tunin kihung nom te ho chu. I thu ngai, lamkai thu nangai uva, haosapa naja uva, hiche chan geiya pan nalah jing u jong, nachung uva kipa thu seijing u kaphong e, Central Church in ima bol thei kinei hijong tuni. Hitabang dinmun, hitabang a tohdoh nanei nachung u hin. Kipapi u, hiche kum hisa na kihou na diu, hiche tante, kum le jong ngai la tante. Central Church Pastor ka, hiche, houbung hiti kan pu ding lang, Pathen mina, hiche kan pu. Kipa umin, chomcha ani khah u hitin, jou phat le kipa thu seinom kan hon kit ding tin. Tuni nikho a, tina, chom chom a kona hung kalsong a, na mai u, na hung lah, na kalval a, reception a thil pha tah tah, le lai mun a jong, khanpha nei tah a, thil pha tah tah, thu pha tah tah nei bol u ti jeh uvin, houlim in nei ho, kipa thilpeh in pu chunga, kipa thu kahin seiyin, tuhin aban cha u hitin, vahchoi la hi nungah Mary, ihung sahpeh kit uvin tin, hiche akichai chai le financial report toh thilpha bol hi building secretary in ihung lahpeh pai diuvin kahin tem e. financial report hung lha diu hite. Tuni nikho Pathen in eilungsetna kidang tah ichan jeh uva hitabang program a hung lhah thei jeh in amasapen pen in mihem jouse khoto thei Pathen le lungset thei Pathen ma chunga kipa thu kahin sei masan. Chule tuni nikho a hi khomun nom houin honna a tuni nikho a meeting conductor jong phat hoitah, phat kijen tah eipeh kit jeh in jong ama chunga Moulen houbung mite thalheng kipa thu kahin sei kit in. Chule tuni nikho a sah le lhanga hung khochom chom a houbung jouse hon tunia hilai a kisukhom uva hilai a houin honna program hung ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, chukit le tunia hilai a Reverend ho, Pastor ho, chule hou lamkai ho, area haosa ho jouse, nangho chunga jong amasa in Pathen min in kipa thu kahin sei kit in. Chule adeh in area kiloikhom nau SSP, AFP, DO, a lamkai ho jouse jong nia nam khat kamu jeh in nangho chunga jong kipana salam kahin pe kit in. Tunin keiho Moulen houbung hon bolthei ima kahin nei pouvin. Tunin Pi Khobunlom isopiteu Baptist Church houbung hi tunia na houin honnau hi nahon jong ngaina tah in houbung min in lekha nahin thot uvin. Hiche chun keihon jong houbung ten kahin mu uvin, kipah thanom tah in kahin sang uvin, ahinlah tunin nahon in chat bangin tam kahung jou hih uvin. Khosunga hin boina chom chom, damlou beiset ahileh, ahilouleh thil chom chom a boina khat um jeh in, atam hi kahung jou hih uvin. Ahung kham kham chu kahung ngai jeh uvin, kahung tamlouna chunga jong, Pi Khobunlom houbung mite hon nei hethem le chun tai jong, amasa nei hethem diu kahung tao masa hihen lang. Tunin keihon kabol thei um poi. Tunia Pi Khobunlom houbung te hitabang houin honna uva hin kakipah lheh jeng un. Tuin i pastor pa in ahin hon jop nungin kavet uva kahile, asunga hin loupi tah nasatah a kilom tah aum kit jeh in jong, kahin pachat mama uvin, loupi kahin sa lheh kit jeng in, hichun Pathen haosatna jal a hitabang lam najou ahi ti kamu doh jeh in, nachunga kipa thu, Pi Khobunlom houbung mite chunga kipa thu kahin sei kit in, avel vel in Pathen in mabana jong phat hoi phat pha le sanga houbung khantouna, khosung khantouna in phatthei naboh jing uhen ti jong hi tunia kahung taona le kahin vailhahna hi kit hen lang. Hichun tuhin, keiho houin jong hi, tua chairman pu, chule Pu Tinthang in jong khatvei kakoma asei, Moulen hi, houin hi nahon lom lai kithei hi. Ahile houin nakai kai iti dan ham ahin tin. Hiche hi akisei kamu in, area khomi hon jong nahet lou ding kagingchan chule, Christian Fasting Prayer Fellowship kiloikhom hon jong ihet lou diu. Tunia hi kahin phongdoh ding dan in lemchang kasai kahin sei nom ahi. Ajeh chu ipi ham itile, Moulen houin jong hi kana jou tauvin, ahinla leiset boina in tung houin, hichu Covid jeh in a, lockdown in tung kha jeh in, jangam jouse hi, houin kai thei lou a ana um in, ahinla Moulen houin hi ana kijou kha kit in, hiche boi lai tah chun, ahinla ei akah lah lah le thinglhang ho chu kikhom thei chu Covid lai a na. Hitabang ahi chun center ho, kalamkai ho kadoh le, hijeh chun khat hung hung katin, nangho kah lah lah houin kikhopna nei nahi ngal lou le, hijeh chun, Pathen in honna khat nei utin, hiche chu ngan sei tau tin, nangho khobing a midang jong titdoh tauvin. Lockdown lai ahi jeh in mi kititna jong hin hithei lou ahi, ati jeh chun, agu thima kana kihon uva, itan kana ja uve, ti hi, area mipi ho le tunia ikiloikhom hon min hetpi diuva kahin phonna ahi. Amavang, keiho chu kahin ngai mama jeh in, khojin khovei ho hi tima hitia chu Pathen in akiloikhom a, kingailut vetsahna, Pathen in a kingailut vetsahna le, lhagao lang lang tahsa lang jongle, hitia chu kitilkhouna hoitah ding a kana gel lai tau jeh uvin, leiset boina jeh a chu kahin bol u a, kahin tuku kha lou nai tau jeh chun, min hethem le uvin tai jong tina kahin hon lou hin, keiho in chungchang hin. Tuhin Pu Tinthang sese nahen, adang ihet lou ding ta chu, tuna vela kahin hon lou ana. Amavang Pathen in pha asah le, Lopna nong kichai a, leiset nong hoi na le, lopna nei hi tiuvin. Chuphat le, i khu jeng i khu vei, area hi chu jong, tin tau te, ti hi ka skip uvin, Pathen in phasah le, chutanga chu kan bol jong le, jeng dinga chu, i ni hi ti uvin te, ti jong hi kan seinom jo ahi. Ahile, chuchu tunia, Monglen houbung in kabol thei lou le, tunia kipa thilpeh a kahin bol nom khat ho chu, chuchu khat ho min chu adang ahipoi. Tunin, Phikhomunlung houbung in apoimona mun muna nani jah ding hin ti, kihon jong gel khat hi, Monglen houbung in present kahin bol nom uvin. Hichun tunin, Local committee lah a keiho houbung sunga vice chairman toh member pa Janglun. Keiho kong in na, nangni jong hung hen lang, pehlona khat nei lou phante. Pa Janglun, committee member, chule vice chairman, Upa Thangkholet, nangni jong hung hen lang, tuni i present ding u hi, eihon pehlona nei lou. Pa Janglun hung lou a. Ahung talou le tuhin, Upa Thangkholet Vice Chairman in, hin gam in tin tunin houbung langa Head Deacon pu, aman in hung sanpi le ti hi kan ti hen lang. Tuin, Upa Thangkholet in kei koma in pin tin kin, Head Deacon pa koma pehlona nei kate. Athu hin simdoh kate. Presented to Pi Khomunnom KBC kati uvin. Vachun by EBCC G Monglen ti hi tunia, Monglen houbung in kahin bol thei sun u ahi jeh chun, hoi hijongle Pathen mina loupi tah le kipa tah a eisanpi diuvin, Deacon pu khat in kate. Tunin, hiche thilpeh kapeh u toh kilhon in, Monglen houbung ten peh thei ding ma kanei lou, hiche kabol ban uva, la khat ka present nom kei in, Gollhang Ngamchin in la khat hung present hen lang tunia houbung, Monglen houbung EBCC, Evangelical Baptist Convention Church te ibol thei sun u, achaina hung ding ahi jeh in, Gollhang Ngamchin in. Eiho, houbung phat chaina ding la hung present lang, chuchu eiho phat kichaina hung tante. Tun, Gollhang Ngamchin hung. Pathen. Kipa umin, i sopipa uva konin Pathen vahchoina neitah in ngai uvin, area sunga hitobang hung ngai tasa thei nei jiuvin, Pathen ithangvah uvin, ama Pathen pui jing intin, tuna ban cha lou hitin, building secretary pa phat kahin pe e. Masapen in tabang pa pai piu, Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Adang ahung ding masa ho, hung kipatna lou a chu kin, seidoh tang kati. Keima bol ding toh dinga, hung lut pai jing kati. Hichu phat kinoi ati uvin. Ahung ding ho jong minute 2, minute 3 khel seilou ding ati jiuvin. Ahinla kei a hi, phat hi hung sot thim dingin hung kin in. Alou thei louva chu ve leu chun finance report le thilpha bolna kiti khat aumin. Hiche chu nan kaisao jep ding ahi jeh in. Phat sotpi kisei ding ahi jeh chun nom nom in isei u tin. Amasapen in finance report ti tabang hi neocha kabol nom in. Abul abal gei kikhun hen lang hile hin, ngainom jong um intin, phat jong lut intin. Phat ahi ti kino ding hi kanam het ahin, kei in chijeh ahi, alhangpi khat na hi, agom gom a kan bol thu ahi na. I vet vai le hin, che in jong hilou, ahilou ahile, imacha hi a hi behseh lou hin, ahivanga hi, sum hi phasahpi hung ve. Ajat chin sei toh nai dan katin achai lam lang le sei nange. Sum alutna hi thinglhang houin dan a um vanga hi akisah dan hi phaitol houin sah akisah khat ahi. Chilang chu chomkhat in nang kati. Koiman ihet lou lai u, koima chan jong adin doh sah lou lai jeh in, tu chunga hiche houin sahna a het in sia hung pang na. Ama hi khatvei ding doh tin, din doh sah u tin. Ilungthim u ana ngaito hitin. Jing le thai a, ahilou le kikhen khen teng le ama toh contract sign ibol thei u le aphai na. Jeh chu ama chungchang jong jong le hung kisei nan tin. Pu Jama Haokip, Changlei Veng CCpur ama hi. Khatvei u din doh pen tin mipi lang ngai na. Ama hi phatah in kimelchih u te. Ama hi. Ama hi tu chunga dinga head mistri a kijang ahi. Jou lang teng le, thilpha bol lang le, aphatna kan sei ding ahi. Sum hung lutna hi Thingjong kol langa ngen kijang. Vel si gei. Tin vang hai la phai langa hi nai. Hiche them jeh hin phasahpi hung ve ti thu ahin. Alhangpi a hi jan lha chan a hi chomcha het thei jep si hi kan lah doh a kan bol ahi. Hiche hi 19 lakh 45,219 ti vel hi. Eipao sei dinga chu lakh 19 toh, 40,000 toh, 5,000 toh, 219 iti di dan ahi na. Chuchan hi jan lha chan ahi. Tunia jong tamtah um in tin. Jing le thai hung nalai ding ka ding moi. A photai le 20 tina tabang hin a leng doh tai na. Hiche lutna hi, houin sah uva hi. Hiche lai a hiche jat na lut in, hiche lai a hiche jat a lut in ti chu kisei tapon tin. Tua hin, hiche sum hi iti hung kilah ham, hoilanga kan lah lou ham ti themkhat kasei nom e. Hichu anjo a thilpha bolna ho toh hung kijui ding themkhat aum jeh hin. Pi Khomunnom hi het ma bang uva hi 88 na hi, houbung khu ana sem ban jong a houbung ana kitun doh a, ana hitan. Hinla thinglhang kum achesa kum khat, kum ni, kum thum, kum li kah bep ma hi ilhang i khantouna hung lut ahi. Hiche masanga chu khantouna kiti a um lou jeh hin. Themjil lang jong ana lhasam in. Eiho lang, eiho, keiho, khopi Khomunnom seh seh hin tin kati, ana lhasam in. Hiche jeh hin tuni gei hin Silver Jubilee chu 2013 date 15 ni a hi Silver Jubilee ana kijang ahitai. Ahivang tuni gei hin government service hi khatchan kabol doh pouvin, kei lamkaina a. Chunga ho jong hilou, noiya ho tu dia umlou lai. Lekha them vang phasah pi kom ta le na. Asim lai jong tamtah um in. Hiche jeh hin houbung in tohgon len khat akinei ahile, hahsatna chu sum le pai a um pa chu alou thei lou hi. Ahung hahsa tou pen in. Achesa 2002 chun khat houin a, abang vai in aluipa chu ana kilun in, ana kihong in. Tuchan chu, tukum February, January chan chu kana jang uve. Kum 22 ti ho vel hi kana jang uve hiche chu. Tua pa hi amasapen a hin, houbung hin, mipi alen aneo, apeng, ha, amin kisem chai a kon a hin, 2014 in, 2014 in khatvei kitepna building a ding ana kibol in. Hiche a hin alangpi cement a kitem loi, bag 20, ahilou ahile leingoi ti ho a kana kitem uve. Hiche chun foundation kana kibol doh uve. Chomkhat jou a hi, sotpi khat ahung ikhat nung a hin, houin la hung bui cheh cheh, si cheh cheh, lhu dinga um ta. Nung langa pastor ho hin ahet soh kei ding ahi. Hiche pa chu melse behseh phat chun, athah in building committee in lunggel ahung kinei in. KBC, yo, convention a hin petition ana kibol in, roofing achung tin hi neikhopi in ti taona ana kinei. Hiche nia chun chi tho in Reverend PP Kambi Pastor pa mangkaina in, office a lekha ana kipen, achung tin hi ana kithum in. Chuna ban a chun, convention pumpi a event calendar, KBC a pa jaona a calendar khat sem theina ding, office in aboipi thei ding ti ham khat taona kana nei uvin ahile. Roofing pa vang hi, keiho ngaito sanga hung lolhing in. Calendar chu ahile, eima ho, amaho thahatna tah chu, mun tina ana kijoh theina ding uvin. Hoilai mun hijongle, KBC houbung jouse ana chena thei diuvin phalpehna eipeh uvin, GS a kon in. Hiche jou a chun, keihon calendar kahin sem uvin, mi jousen eicho uvin lhang sunga, in jouse a kitah in kavetna ahile, tuni gei ahi. Khuchi Ukhrul langa ti ding ham, Litan chan kaga joh uvin. Langkhat a Sanakeithel, hiche langa Thanlon, langa Thanlon chan. Gamgi 12 langa Chakap area, Pastor Namboi, lamkaina in Sachi area gei kache uvin. Gamgi number 13, Pastor Lenlal Khamboro area lang jong alut in. Hiti hin phai kim lah sese, Lamka kim lah sese hin calendar chakhat man joh hin mi koma kana tao, houin sahdohna ding hin. Hiche chu kan suhkhom le alhangpi, hi lakh 6 tabang hi, tu, last audit hilou, January, kumbul kivaihomna assembly a hin hung um thei hiche chu. Asoh soh soh han tai, pat te tai, kahung kihou lha ba, kahin bol uve. Chuna ban a chun, Convention a konin 1.5 lakhs hi, lakh khat le sang som nga hi achung khuna dingin eipeuvin. Hiche jong hi kei le pastor pa hin ji tho a kipa thu sei ding tia hin kabol doh nai poi. Hijongle tuni nikho hin KBC office koma kipa thu ithot uvin, amaho jal jong hung hi ahi. Aban kit le hin, sum mun ahi chu ahi na, kahung kipat dan u themkhat kahin sei ahi. Insung khosunga Pu Gaophatani le Songthat insung mi cheh hin Saipikhup kona kikhong cheh hi ahin podoh uvin. Hiche Saipikhup ma chun tran khat na dingin inko sopi kahol uvin. Saipikhup kapo uvin, kasilpi uvin. Amaho a konin jong sum kahin hol uvin a. Hiti jong chun aumin. Aban kit na hin, hiche pa chu kijen kasah thim u ham, iti ham, ahung kichai kon lang hin. Pon hi kahin choh kit uvin. Tukum building committee in Saipikhup kachoh doh mong mong hi. Kasim a le, 100 ding ding ahi. Chilang hi kana choh doh. Ahi cha chu sum kahol uvin na. Keiho sum hol chu kachoh uve. Sum jong kaseng thou, tha jong kaseng thou, sum jong chu kamu kit thou uve. Hiche tabang a chu kahin bol uva. Sum hi tunia hi jan lah chan a chu hijat hi kisumang ahi. Adang hi alangpi a calendar tan le, ajo ding jong le hin, pon kana silpi ho, khosung lou a, khopam mi ti ho hi, kipa thilpeh jong kabol diu ahi na. Hiche teng le chun a detail alangpi a sum ihin peh jat ho jong chu kahin koi uve. Jong chu ihet diu ahin, hinla adang se tabang vang hi hile, keiho khosunga keiho in kapohdoh u ahi ti kaseidoh nom ahi na. Mi khat le khat ding ti dia kapang, apang jong kaum uvin ahi. Hinla chu hi, Pathen natohna, Pastor, tuni speaker pan sei banga chu keiho ahi, hitia hi kiseidoh be talouva, ajat jong kiphong talou hitia hi um jing khat chu ahitan ahi. Hiche hi alangpi a chu sei tamtah um jongle chomlam tah a kasum mu nau, kahung kipat dan ho neocha kahin sei ahin, tuletua sumang jat chu kahin sei chu, chu chung hi intin, tuhin thilpha bolna langa hi ana lut leu hen, tohkhompi building chairman tin, hung dingdoh intin, chutah le usher ho mi ni tobang toh, chulanga hung uvin lang, chulai a drawer sunga thil ho hin ladoh peh uvin lang, pon silpeh nom kanei u ahi. Tu chunga hi pastor get kakou uvin. Khatna Reverend PP Gampi pastor pa tuni minister kinei lahpeh pa ahin. Nina Pastor Ngamboi, Central Church Sangaikot pastor pa ahin. Thumna Reverend Onkho, Central Church Neisel Veng. Chutah le Reverend Thangin Touthang ahin, Reverend Letsei Haokip, retired pastor, ama jong ahin, abana Touthang lou chu na. Ai, khoi na chu. Reverend Letlal Haokip, ama jong ahin, abanin Reverend Tinggolin Haokip, Reverend Seilin Haolai, na, amaho hi kana kou u ahi. Gambehna posa, amaho jal a hi, amaho Pathen thu le la in vah jal uva hi, tuni nikho a hi, hiche houbung in kigongdoh le kitungdoh ahi jeh hin, kahin sumil thei pouvin, ahung lou ho chunga jong kakipah uvin, ahung ho jouse chunga jong kakipah nau hi asang cheh e. Neihin sumil, keiho jong neihin sumil tah u jong bailam ahi, na, hijongle keihon vang hin, nangho toh kajal a hi, nangho a kona hi, chichan hi hung kai ve ti hi, kangailutna, kasumil thei lou pau vetsahna in, ponsil khat khat kahin bol, kahin hol uvin, tuin Pastor PP Haokip hung dingdoh intin, tuni minister pa hin, Pastor Ngamboi, Central Church Sangaikot. Reverend Onkho, chutah le aloinu Pastor Pi, Setan na jong dinpi uvin lang, Reverend Thangin hung tapon, Reverend Letsei, amaho cheng bou hung ta jin, adang in sei bou ta, adang in a, hiche Chairman pa in kon khat khat in seipeh in tin, hiche chu tuni amaho chunga thilpha kabol thei sun u ding ahi. Kipa um e. Ipi jeh ham pon asan ngan chang hung doh ahi na. Ipi le, eima ka lau lam chang te tai. Hung kibol ahin. Ahi mimin Saipikhup kiti jouse asan ahoi na. Ajong le bazar a asan mong mong ka hol uva kihoi in ka dal le leu le san um na hi. Tuibuh ka thei pon, Old Bazar ka thei pon, asan khel khel ka cho u ahi na. Ka lal dang um lou ahi e. Abana hin, hiche chu Pakai lhacha thempu chunga ka thilpha bol thei hung hin tin. Lamkai masa, Building Committee hi 2014 in ana kisem doh in, hiche lai a hin Chairman masapen Pu Khailun Haokip, ama hung am, ahung ngai le langa hung dinpi uvin tin, chutah le Secretary masa Pu Seikhao Haokip, chulanga hung lutpi uvin lang, aban le Treasurer masa Pa Haoneo Haokip, chulanga hin Pakai min hung dinpi uvin lang. Nangho jal a hi, hiche chan hi kahung lhun hon abul, abal nahin semtoh jeh u ahi, tuni lolhin nau hi, hung setan langa hung ding uvin lang, Sir Khailun, hung lou ha. Oi Pu Khailun, Seimang Colony Tuibung na headquarter. Chulai a um pa kho hi. Amai hung tapon, hijongle Pakai mina um teni chulanga hung ding tin kan kouvin. Chutah le, 2000, ijat na tam, 18, 19, chairman in popi uva, Pa Tinthang Kipgen. Chulanga nang jong hung ding toh in lang, chulanga hin kipa thu, ahilou le kipa thilpeh neocha cha, kan tohpeh nom uve. Pastor pu in, chi nung pi pi uvo, kan le jong le chun na. Hiche chu lamkai masa ho chunga ibol thei u hi intin, tuhin jam ta, Mistri pu Jamang Haokip. Changlei Veng kati le, Changlei Veng pa um tapoi, Changlei tai ti hi jan hi kong in iseipeh kit in. Ipi jongle, muntin a Changlei Veng kikoi suh ta, tema kikhel thei lou le ta. Jongle ama veng hi Changlei kitia veng ko jao ko te. Hung tin doh pi uvin tin. Ama hi, mistri kiti hin, phatna khat cheh anei in, ama hi, aphatna hi, abona pha hi, multi-purpose, ama hi muntin a kihou a ding na nana, midang dia pha ding ahi. Ama hi, kihou a ding ahi, tu chunga hi, kapau tabang a panga, mistri jong hi, Keiho hin chowkidar ja ka ja kit u ahi. Lamka la thil la ding jouse jong ama ka ngansi u. Hoilang khat na thingpi a che ding jong ama hi che kit. Keiho hi sum puro pa ka pan u thu ama hi pura ka sei ma ma chu ijakai a pha hi ama hi. Midang khat phatna chu khat cheh nei in ama vang hi bon a pha hi. Hi ka seidoh nom e. In sa ding u, in sa ding u phaten ni keu pi vo. Ni si po ding u. Building chairman pu in che, hung seipeh kit in tin, council khat, tuni hi ka kipana, sahna kan seipeh nom u ahi. Tuhin aban che kit ute. Ka sei khat nom in, light jong hi ama bol e, po thei noi le sang a sang hi na, sei sei le, tam cheh cheh kan sei ding hin, chuchan chun, taran khat chai ute. Tuhin ani na hin, anjo kan sei, mun tina pon ka pu uva, sum hol a ka kon nau. Sanga la chung lang in kithopi ho hi, kipa thilpeh ka pe diu ahi. Ti hi, khat le ni kom hung kana seidoh jep tauvin. Api jat jong hung kijih in. Amen. Amin toh. Achom thim apha in tuna hung suh lou chu kahe pon. Sa ho in, hin la doh uvin lang ngai, apun in koi jeng uvo. Chi dungjuia chu itoh la koi jeng e chi sese chu. Khat chu isim doh diu ahi na. Athucheng hi tu le tua minister a hung piu pastor, MBA pastor pa thucheng, kan la u ahin isim doh diu ahi. Alim hi chi hi ahi. Thucheng vang lama mu thei lou mai diu hin sim thong e. Baptist Church, P. Khomunnom, KBC number 11. Sahlut Melgel. Kipan e. Pu Jamkhongam Guite, Chief of Zimong Lane. Golu nangin, ihou inu mel loma, jo theng na ding, sana dangka a, Jaithannem a, dangka 5000 na, nahung kut chuna a, ka sahlut ka melgel nau, nisim 30 lhatun 2022 misim ni hin, hiche mangmo a Chindin Mangjemkoi hi ngailut thilpeh in kahin pe uve. Na insung mite chung Pathen in hamjang boh uvin. Building Committee and Board of Deacon, P. Khomunnom Baptist Church. Athucheng chu ahoi na, ahelou a jo le pastor pa in le, ale thei ho le le ta. Ama hi, Pu Ngam hi, pon jong ka silpeh hih uve. Ama hin ka boi lai tah uva hi, sanga hi, lampi a hung na in le lhah pi pa hoi, in a jong kikhu lai leng pon. Ama ngailutna hi, ngailutna lah a chungnung pen ahi ti hi ka lhengdoh uve. Pastor Onkho, lungset tah in chini upi pi diuvin kan kou e. Pu Thangkholun Haokip, ST Chullouphai. Ama in dangka 5000 kithopi uve. Vote sang ni mo, akiging mo jouse. Hiche hi, Pastor, let's say, ni nangman hung pi kit no. Abanin Pu Mangthong Haokip, ST Chullouphai. Ama in dangka 10000 in kithopi uve. Namo, Pu Mangthong. Nang le. Ahung lou ahile, ti koi, ti koi. Pu S. Paolen Haokip, M. Songgil. Ama hi Pu Pute Tui neipa na. Ipi ta, sa, jinu mi chu. Nu Sisi. Dangka 10,000 mai kithopi u ahi na, ama vang hung jou tapoi. Chang hi, apo ding hung kihol te. Pu Khaingam Haokip, Songphal. Hung a. Pu Khaingam Haokip, Songphal. Dangka 10,000. 10,000 ei kithopi uve. Hung lou na. Hung a. Abanin Pa Jangkholen Haokip, Topkul. Hung a. Ama chun dangka 7,000 kithopi u ahi ta pa. Pu Hemson Haokip, S. Kanan Veng, 5,000 kithopi uve. Pu Hemson Haokip, S. Kanan Veng. Abanin Pu Khuplen Haokip, Songphal, nang le lungset tah in hung kit u. Hiche hi Pastor Namboi in hung kit u. Pu Hemlal Haokip, Songpi. Ama themkhat in sei nge. Ama hin calendar khat hi 5,000 a choh ahi. 500 man ahi, 100 man ahi na. Chijeh a hi ka kipah behseh uva. Chi kan simpi ahi, hung le lungset tah in Pu Hemlal Haokip, Songpi. Chi nei hung lahpeh uvo. Hung lou na. Mulam, Pu Lenkholun Haokip, Mulam. Hung lou na. Chi toh hi. Pi Neijing Haokip, Pi Ska. Kate. Ka hei kit ta chu. 5,000 ahi Pi Neijing a. Tah le langa Pu Lenkholun Haokip, Mulam a hi 20,000 ahi a. 20,000. Ei kithopi nau ahi. Pu Seikhohon Haokip, M. Songgil. Hung lou ta na, 5,000 kithopi uve. Pu Letminthang Haokip, S. Kanan Veng, ama dangka 20,000 nei kithopi uve. Pu Letminthang Haokip, S. Kanan Veng. Chang le hung lou. Building chairman pa ni pi tan te na. Pu Kampi chairman hung pi jing ano che. Dang la hung tho na na. Pa Haoneo Haokip, C. Phailen. Ama hi treasurer lui pa jong chu ahi na. Ama hi Pi Khonung ma kona hi. Ana PM nei sot nailou chakhat. I ngailut mong mong e. Dangka 30,000 a kithopi uve ama hi. Kambi men chairman pa nung kipi uve no. Pa Thangsei Songphal. Ama hin dangka 10,000 in ei kithopi uve. Songphal, Pa Thangsei. Ama hi Kambe langa treasurer pa na, Kambe treasurer pa, inghong pi pi no. Nung mo sa, nung mo sa, Pakai min in kingai le. Ka kipah chom le si le. Ka naote ho, che ho hi, kilang ka sai. Tuni nung hi ka kisi. Ka ya sa hoi, ka na bol lo ve. Kasi ka va na le kin, meithai nu sum san to to ba ka ye. Mun dang na thupi tah tah kisa sa ni chu chu ma ni. Ka kipana kongin Pathen ka thangvah e. Pa Janglet Guite Songphal. Ama jong hin 10,000 nei kithopi uve. Koi. Nei dam na choi. Ani dam. Hiche mi khat na ahitapon Baptist Church Tuilelun. Tamkhat in sei ta ding e. KBC Kambe number 12 a houbung khat ahi na. Tuilelun te. Amaho hi hung lou hile kilom in, Pastor Ngamboi in hung lahpeh uvin tin. Amaho hi calendar jong hi jopi u, hatah a kithopi nungsang uva hi 10,000 a hi houbung uva hi kithopina mong mong a 10,000 in bolpeh u ahi na. Tia hi, hiche amaho hung chang kha hi. Kambe Secretary, Pu Setan Chin hung kipeh u. Abanin Pu Seikhao Haokip, Vengnomphai. Building a dinga, building ex secretary ti diu ham. Ama hin tangka 40,000 a kithopi uve. Hiche hi Pu, ahilou le Pa Mang, nangin hiche nung pi pi u. Abanin Pu Seidinthang Haokip S Galbung, Kambe a dinga Men Department Chairman jong ahi, aman tangka 15,000 nei kithopi uve, Setan in hung tilpeh in lang, hiche pi dingin Pa Paulun, Pa nang hiche nung pi pi u. Pu Satlen Chongloi Mulam, Setan la nung tin toh pi uvin lang, hiche hin pi pi diuvin Pu Tol Haosapu. Ijat to ham mo? Kate 20,000 he kahai kit chu. Pu Haokholen Touthang Mulam, tangka 20,000 he kithopi uvin. Hiche pi pi diuvin Chief of Monglane, Pu Ngam in hung pi pi u. Abana hin, GS Haokho Jou, ex MLA 60 Singngat AC, tangka 10,000 in nei kithopi uve. Ama hung tapon. Akhel a hung kisol jong le sei u na. Pi Lamkhochin Haokip S Kanan Veng, aman 5000 in eikithopi uve. Hung tahih u jongle na, ale hung mo hung diu ham. Hiche chu, hapia kache nauva na, kathilto ho hi. A memento pa hi alim hoi hijongle, athu vang hi ken kadei lheh jeng na. Kei kachan lou hi kapon a lheh in, athu hi paisel in. Hiche tabang thuman tamtah in gonpiu pastor pa chunga kipa thu kahin sei, chuchung in ken in tin. Aban kin ahin, dang hi khosah piu jongle, chuchan chun chomkhat ni ngau tin, phat sot tin tan na, jou teng le aban lamkai hon hin ngaito kit tan tin, phat chomcha, itoh sung uva, ibol sung uva, seikhel, bolkhel le kingaidam ute. Kipa um e, Building Secretary pa konin thilpha bolna le financial report chomcha ingai tauvin. Program hi print sa jongle phat chakhat hin khel in katin tuhin, changval a koi tabang kipa thu seinom chomcha cha seinom ho dingin phat khat hin hung kate. Hitabang phat na, keima jong damsel a kana um a, damlai jongle, amun tah Pathen in puilut jing, Pathen kathangvah in kahi. Thil dang dang tah jong chu hitan tin, kaseinom pen chu, kholui langa um lai in, haosapu hin, in min phat in. KCC le KBC kah hi property pha khat kichu dan tabang kagal jai. Hijeh chun kei don nan thu kana sei in. Hijeh ni chu hi a le Doctor Hong, ahilou le Doctor Tilunkim, amahon bol a, sei a, tong tha. Kei a vang sei le, hele ngai jong leng, setting, ahilou le, upat neo jong. Hiche chungchang chu ahile, kahung thei kana ting kahi. Pathen lungset in kum le lha che jong le. Hiti chun angailutna chu KBC in angailut chu tunin mitmu thei tah le tahtah in kodoh a. Keima jong hung jao ding ahi, kipa thu kahin sei kit in, ama jal in Pathen kathangvah kit in kahi. Achaina kasei nom chu, ima hi be jong leng Pathen in kholep pa dinga eipen sa hin, kei a konin Pathen in atoh nom asei nom khat um inte ti chu kakinepna ahi. Hijeh chun kasei nom pen chu ahile Pathen min in kin jong gamsung hi muchi chi vo hen lang, vohcha acha bong le lo jong le hin pha hen, kikeh hen. Chamna le lungmonna jong um hen khosung ahi. Achaina in houbung sung ahi, Pentecost na Pathen in Lhagao Theng alha lha bangin halna tin tah chun hiche khosung hi Lhagao in building jeng ta hen. Ti chu achaina kasei in tin, seikhel ngaidam in kakipah chan tan. Agam agam chule amun ajang jeh le lei ti kipa thu. Ama ama a report in seida tan kati. Tu hi sot le tan pha ni. Hichun seilou ding kati jongle, aging ging le kamu lou khat ahi. Khat cha in sei kati. Thilpi ni jong kahi. Hitabang tah, loupi tah, hitabang tah thilpi hi kalen kahi le. Kidang san, kidang kasan Pathen kathangvah in kahi. Hiche hi hoilang a kona iti ham ti hi kalunga ging pa hi. Masang lai, kipat til lai hin, hiche lai hi, loi bu ahi. Sangai kho lhanga kipansa, kilhanga ni loi pa. Hiche mun tah tah loi bu sa. Loi bu a chu mitin mitan kikhopna, ju le sa kinehna, itobang mun kibolna. Hitobang mun chu ahi. Hilai mun sunga chun, akum sung, amun sung chun, amin han pan ta ding le, Tinmei le Mangmei. Amani acha chu aneo cha cha. Pasal ho chu kol le phai dot le vah le in, in ko nong le ti le nam. Kei jong hilai nu ka ho ahi. Hin kan um masat ahi. Ama hung sem phat chun kei jong ka kipat. Kei um jeh chun amaho hung kipat. Hiti chun ka hung khom, hiti loi bu chun. Tinmei le Mangmei hi. Amin han ka lei le, acha min han, atu min han a ko ti le kan. Kana kivop dan u chu, aman he u ti lhon. Ken jong Tinmei Mangmei kati. Hiche vang khosah ham chu kavetna kahi. Changlu dong te phat an mudoh in, Tuitele phat an mudoh in, hiche lai chu Tuitele hall na. Tulai chu lo. Hiti chun nilhah le maicham asem hi. Katao je, katao lou chu. Hiche lai khu hi, khu hung len doh na ding le, khu hung doh na ding ti hi katao ji. Ahivangin gamthip gamla hi chu, akitah vang chu, akitahsan khu nei. Ahivang chu Pathen jal chu, thudih thutah kisei ahi chun, Pathen in alhahsuh. Hiti chun ache. Ana che, ana che, ana che ahile, aban ban u. Akhovi kum khat kum ni le ni ni le thum chu ahung chen ve tan. Aban ban ahung chan tan. Blessing House an bol pen in, ahung kipei pen in, ama lang hi ahung kipei lungvai den chomkhat chu. Ateh lo den tan hi ma. Hiti chun hinkho khosah ana nei. Tuni nikhon kakihel, kakihel a kahi le. Hitabang thil hi hoiya hung kon hindem ti kakihol a kahi le. Tingnei le Mangnei, Tingnei le Mangnei toh, loibuh sunga, lhasam tah le jahsa tah a kana tao u chu. Thudih tah, thuhil tah ahi in Pathen in eimansah u. Hia chu amani taona chu, tuna hiche imu ahi ti Pathen mina kaphon u ahi, sopite ho. Mi nute ni jal a, hitabang kon u um u ahi. Thu chanchin chu, kivaipohna le chanchin chu, seina atam atam ding ahivang, koiman ingai nom tapoi. Hiche amani, maiya na kasei poi, kana mu in, kana he. Ajing le, Tuitele te phat an mu lhon a, Changlu dong te phat an mu lhon a, Lamka langa che le, en cheng chu, abeh, amona kicho lai pon, sel li sel nga beh hi kicho. Nilhah le ni ajingkal le kihou le. Hiche nia le chu ju a ki kit le, ajingkal a ding ani. Ajing a ta pon kit le. Akitah dan lhon le. Amdan ahesoh khen thei amdan chu. Pathen dong le le ma tu pon ni. Ahinla, avai lhon vai pon, chapang neocha cha ho. Hiche loibuh chu, maicham asem ni. Kijong kajah. Hiti chun taona kamang ding. Hichu kakihel, kakihel a kahi. Kamansah thei pon kahi. Hitabang thil loupi le hitabang mun Pathen loupi nei ta, hoiya kon nei ti kimu kit na, kiphongdoh ham ti kagel a kahi. Mi nute ni, Tingnei le Mangnei thum le taona hi. Pathen an phudet dia, an phudet tuna hitabang chu ahi ti hi. Kamu a Pathen loupina dinga, houbung mite ma anga kasei ding ahi. Hiti ahi chun, hiche in theng sunga hi, mi pate ho, mi nute ho. Atheng lou jong kisutheng uvin lang, ahat lou jong ahat lou, ahat lou, ahat cheh uvin lang, hiche in theng sunga hi. Pathen lungdei tah chu na chu nan toh le. Hiche sanga thupi le phajo chu. Pathen in pe kit nalai diu ahi ti katahsan in kahi. Chomkhat kasei nan kan phon nan. Hichen chun tin kasei kit le ngai tam tam kakipah e. Kipa um tah ahi in tuni in mi chan loupi in Pathen inei u. Adeh in i khonung khosung houbung sung ho hi. Pathen in anei jeh uvin Pathen in lungthim vahna antong in nalungset thu ding u, nakithopi ding u, nahin nei uve. Hitabang ginchat loupi houin hi, nakitohna jal u le Pathen in anei jal uva, nantun jeh uvin number one a kipa thu isei uve. Ani ding in ahi a le, toh hah lai, tham hah lai, ken ti hahsa lai tampi a, sa le thang a u le nao, lamkai, pastor a chom chom in. I Bible in asei ma banga chu Christian hina u toh kitoh ahi, kipa te kipapi ding, da te dapi ding ti banga hi, kipa nikho ahi da ding ko ti ni jong ani na kipapi ding asei kahi, ei no kasei. Pakai jal a jana chang, tunia kin thempu Reverend P.P. Haokip ahin, chule speaker la ipanpiu Pastor Ngamboi ahin, retired pastor, Pastor Letsei Touthang, chule Kutola houbunga, chule gamgi sunga lamkai ho jouse le, Inpi pu le, Khuleipa hin, chule pu le pa u le nao, chule tunia artist nu hihen lang, adang dang ja dinga lom, bonchauvin, kangailutna nau chibai hin tiuvin ahi. Kukite hin, ex angailu ve tiuvin, ex president, ex chairman, ex deacon, ti ho hi angailu ve, ex boyfriend, ex girlfriend, ti ho angailu ve. Hijeh chun kei jong ex pastor kahi na. Ahung ve ka oi he. Hichu ex ingailu lou hi. Igam diu ivangphat nau le houbung ivangphat nau hi KBC a worker ho lah a a senior penpen hi oi chan u hi. Ama sanga senior jo umlou ahi. Tutua tong ho la. A senior dan dan chu anel kai ji. Athucheng ji ho jong hi anel kai ho ji. Kodam ding hi. Abanin Pastor Ngamboi hi le KBC worker ho la. Akila ho la, athah penpen hi. Amaho bana atang kila lou hi. Hijeh chun tunia hi KBC a, a senior pen le athah penpen toh kiloikhom u hi. Anom e. PP Haokip hi pillar pao sei tin, ajou khat toh le phungtha pao sei tin. Tuni hi pi mantam ni hi. Pillar tin ahi bou e. Seinom uvin. Asangkholang pu blue e. Building secretary pu jong blue e. Gamgi secretary pu jong blue e. A blue ngen, a blue ngen. Fan ho jong blue e. Blue hi vangam rong ti le. Gamgi 11 ho le. Pi Kumun nom ho. Vanrong be tau te tina mai thei. Chomcha sei kate. Good Friday lai chun sermon khat kasem in. Hiche sermon asao dan chu minute 1 le keh. Hichan khat chu sermon khat kasem le. Naote khat in, Pastor pu le sermon achom vale. Sao si. Pung khat khat sei le. Ipi dinga pung khat nadei ham kati le. Kani a na ding na sao e, ati. Achom a le. Akia nan ko. Next, next, ati me me me. Pung khat sa ngai pa na nom ta kia ti. Na sermon hin susa ben tin ei ti le ko ben. Ken jong kani a na dinga. Ka sermon chu achom behseh jong le, beri chepna ding bel phanan te. Ati bou chun kana kitoh louvin, kana kitilkhou uvin. Kana kihoulim lim uve. Ipi jongle tuni hin insa a Pakai apan lou le, insa ho panna beja asao ahi, tia Sam lekhabun eiseipeh u hi kahin tahlang e. Insa a Pakai apanna thei pen chu, houin isah nau, houbung itundoh nauva hi, Pathen thu a ikisahdoh diu ahi. Hiche Pathen thu chu houbung a dinga textbook hiding ahi. Abanin hiche houbung itundoh, houin isah u, hiche houbung a ikiloikhom nau hi thengtah a um ding ahi. Tulai houbung tamtah theng talou e. Lunggel ngaito le lam chom chom a thenlouna hinkho tamtah hi aum jin. Hijeh chun hiche houbung, hiche khosung ikivaihomnau houin hi thengtah a ikoi uva le Pathen chu atheng ahin, hichu Pathen in in asahna hung pang thei ahi. Athumna chun hiche houin, houbung hi gimnamtui tah a ikoi diu ahi. Tulai in anamtui lou lam iha khohsah uvin, amavang anamtui tah Pathen in adei chu gimnamtui ahi. Hiche houin hi Pathen vahchoi le kisahna, Pathen henga taokhomna, Pathen in ajah ahile gimnamtui a asan thei ding chu idei u ahi. Hicheng thum chu Pathen thua thuhtah a kibulphu houbung, houin ahi a, hiche bana chu thengtah a kivaihomna nei ihiuva, hiche ban joma jong chu Pakai a dinga gimnamtui hung potdohna houin, houbung ahi a le, Pakai jin asahdoh houbung in chu ihi diu ahi ti hi ken jong kitilkhou dinga chomcha kasei hihen lang, keima phat chan chu tante. Tuni program sunga houlim kipa thu, tilkhou thu in sei ho chu aching thei lheh jeng uvin, aphal thei lheh jeng uvin, chet chet tan che jeng uvin achung uva kipa thu kahin sei. Tuna ban cha lou hitin, tuhin Village Authority Secretary pa phat kahin pe ding ahi, kahin pe masangin, nungah Mary in la vahchoi la kahin sahpeh le kipa um inte. Ka kipah e, loupina Pathen sang tahen. Masa in, hitabanga hilai muna nute ho, pate ho, ahilou le houbung mite ho, chule Pakai jal a Pathen thacha natong ho, Reverend Pastor chule kho jouse a haosa ho, mipite ho nabonchauvin, amasapen pen in kangailutnau le kajanau kahin peuve. Tuni hin phat masa chun ana sei masa ho, ahilouleh ahoulim masa ho in tuni kasei ding pa hi tam jong sei tauvin tin, ahivangin kalunggel in akai ting jep hih lai in, ajeh chu hi Khomunnom houbung hi masang chun ihet soh kei diu ahin, ahouin jong chu kati cheh uva, ahilou le aseh na seh, ahivangin upai umlou a hitia chu houin ana kikai a, ana kikhom, ana kihi. Phat chomkhat jouvin houbung lamkai ho, ahilou le building committee ho, alunggel hatnau le, ahilou le apattho le, atom ngaina jal u chun, houin chu kamoh pheh jeng uvin ahile, atahbeh a sei dingin, tunia hi Pathen loupina le, ahilou le Pathen phatna ho hi imu ahi jeh in, amasan Pathen kahin thangvah ahi. Ajeh chu, sum hi aume kiti henlang, sum hi alhing ngaipoi kiti henlang, philha louvin kikoi henlang hile, tunia hi hiche tabang hi dingdoh nailou ti hi. Ahinla, houbung lamkai ho, ahilou ahile building committee ho, apontho uvin, angailu uvin, Pathen songkhumin hitichun alhai uvin ahile, kakipah uva hi sum umlou ahin, zero balance ahi. Ahivangin, lamkai hon ipi abol ham tia ahile, khu, ahin sonin, iti mai henlang le, podoh kham kham kapodoh uvin, kabol uvin ahile, hiche houin hi foundation kijou bep ahi. Asung kit talou ahi. Ahivangin amahon, hoilai lai a ahin lhaipi uva, hoilai lai a ahin ngaidoh uva, ipi ipi ahin joh uva, ipi ipi ahin bol u ham. Hiche chu agenthei nau le, ahilou le ahalhai nau le, apontho nau chu mipite ho hin, hitia hi kimu ahin, asun ajan a anatoh ho, ahilou le athilbol ho hi kihetpeh talou ahi. Ahinla tuni in, hitia mitmu a, pahthat a hung kitungdoh pa hi, Pathen hatna le committee ho potthona jal ahi jeh in, tuni hin seidoh lou ding kanom pouvin, ajeh chu khosung khat hijongleu hen, atong, atham chu thakhat kihi jongle, alamkai khat chu umlou a le, hitabang thilpha hi sohdoh lou ding ahi jeh in, tunia hi neokhat hi, kho mipite hon, building committee ho chunga hi kipa thu kasei nom jeh uva chu, ahin, hiche hi phat hi asot thim tan, seinom tam behseh, kho mipite ho hi kakipa behseh jeh uva hi. Pung khat pung ni a kichai ding pa hi, tua hi pung thum lang bon thare ta. Hijongle, ha ngai na ni ngah uvin lang, kol tho ta ni to uvin lang. Kotol haosapu, haosapu langa hung dingdoh intin. Pathen angsunga anatoh phatna u le, ahilou le, atom ngaina te ho hi, Pathen jong kipah intin, mipi jong kipah intin ti chu, ginchat ahilou le, tahsan ahi jal in tuni in, hiche building committee ho, ahilou le, board of deacon ho hi, kipa thilpeh neo khat kapeh nom uvin, hiche chu, amin jao jao ho chu, Jesu min in langa hung dingdoh uvin lang, Kotol haosapu le haosapi in pon silpehna hin nei le phante. Khatna hin Pa Jamang, houbung head deacon langa hung dingdoh piu le phante. Anina a Pa Gomang, houbung secretary, building secretary jong hi. Athumna a Pa Chungkhai, men chairman. Alina a Nu Kimboi, women chairperson. Umna mo. Kimboi lama mo. Angana ahi Pa Ngangam, building treasurer. Agupna ahin Pa Chingkhu, houbung treasurer. Sagina ahin Pa Jangminlen, building committee. Getna ahin Pa Thangleilen, ABC treasurer. Akona ahin Pa Thanglenmang, youth chairman. Nanga hung dingpi u. Kamna pan kha be simdoh piu. Khat vei sim tai katin. Baptist Church, P. Khumulwng KBC number 11, kipa thilpeh. Pu Jammang Haokip, i houbung u ngailutna le Pathen houbuh thah tundohna dinga, Pakai kum, kum 2021, 22 sunga chairman panmun neitohpeh uva, tuni nisim 30 Lhatun, 2022, nisim ni ahi, Pathen mina kot hondohna le thensona, kin theng iman thei tah jeh un kakipah uve ti vetsahnan, hiche kipa thilpeh hi kahin peuve. Pathen in nangma le na insung mite phattheina boh tauhen. Building Committee and Board of Deacons. Amen. Athuchang chu hiche chu ahitan, tun haosapu hin pe pan le chun phat hi agol gol in, phat jong kino tan jal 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 in pe jeng u. Aban ma chun kei ta. Akhut in ka. Pa Chungkhai. Nu Kimboi. Hun na e, one, two. Vei khat toh, one, vei khat toh. One, two. Nangho mama nahoina le aphatna chu nanbol diu hin tin, tunia khosung lang ahilou le, haosa langa kona mopohna neokhat le, ahilou le ibol nom u le isei nom u, tunia phat chomkhat kahin lah chu hichan chu hin tin, seikhel le seival alhinglel um a le, Pakai min in kingaidam ute, kakipah e. Achaina, anjua chu kei kin la lo khat, ya khat ja chu langa chu ta chu kipe hin, achaina langa ite kei kin pa. Hi envelope khat, tunia ta chaila kai ta isa piu, Sister Mary Vaiphei. Sunga kikoi hi iseidoh da ta ni bang. Ma an seidoh da ta nge. Aman un lam un pha nai lo la zo le, un ti ma la ho ka vet tiang min nge in ta tin. Chi, Pakai mina hung sanpi uvin tin. Chu alhangpi thilpeh, ahilou le thilpha bol, ibol thei sun chu hin tin, hoi hen lang, pha hen lang, ipi hita jong le, hicha chu lungcham kim diu, ahilou le, kipah tah a isan lou va, kipah tah a i umpi diu ahi, ti hi, chaina pen a kan seidoh kit e. Building Committee ho chung le artist nu chunga kipa thilpeh inei nau banjom in tuin achaina dingin, kipa thuseina hi Pa Chungkhai, Men Department Chairman in panpi u le kipa um inte. Kakipah e. Deacon ho lah a chu ateh pen kei, Pathen jal a ka kum hi 65 le 6 joh ahi te. Ka deacon tenpi ho hi ka chate ngai chang e. Hiche lah chu tuna kipa thusei a hi ahenpen tah in um nai thei. Ahivang chu thusei thei lou pen le, agel thei lou pen kei chu amasa kasei lou lou ve. Tunia ka kipana pen na chu ve, ja um tah. Pakai a kona jachang, pastor ho, sese, ramsel a ho, nahung kou uva, i khum a nom te, houin neilou te, houin thah, nahung theisopi hi, kakipana number one ahi. Anina kasei lou lou khat chu, kipa thu nati le, kipa thu sei le tamtah kagel lou ahinla. Mary Vaiphei la, ala sah them behseh in kipa thu kasei ding jouse mang ahi. Abana kasei lou lou khat chu, i khum a nom a pen a, ani chenga kichol lou a nang. Hilai a chen sunga jin le ho jong la tu chung i khum a nom. Houbung mite kan kou nau hi, ngailut chung a la kou nau hi. Ahung ho chu a kakipah uve, ahung lou ho jong chu kalan. Mo di kou ve ti kasei lou nom in kahe. Abana kasei nom kit chu, gamgi lamkai ho hi, hung hung lal diu ham ka jingkah lampi a chu kilungkim ahi. Ahinla Pathen jal in gamgi lamkai ho jong damsel cha, i khum a nom, houin thah theisona a nahung pan jeh uvin, houbung mite nachunga kipah e ti kaphondoh nom e. Abana, houin lut hijongle, i khum a nom a dinga, upa, sating lhunna, phung sunga dinga, upa, ahung lhunna, damsel a kiman lhunna, ho hi, ka vetna kai le. Mi tampi, houin lut le, a upa kou lou mai thei. Houin lut le upa kou ngai poi ti mai thei. Ahinla tuni hin, houbung lamkai pastor ahi, phung sunga upa hin, alolhing sel e ti hi kakipana vel a kaphondoh ahi. Chule tunia, hiche area a haosa ho hen, area mite jouse, ahung lou tampi um jongle, ahung kham phabep khat cha jongle, apuan lolhing sel a mi um man pi jeng jong, houbung mite jouse thalheng ding kipa thu kasei kahi. Chule ama kasei lou lou khat chu i khum a nom hi, ajouse in houbung secretary pa in asei. Income kiti hi bill a chenga poisa lou a neh kihol kahi. Houin tabang a pang leu lou a Pathen phattheiboh jal a kasah vang uva hi asunga property tampi kavah nalai uve. Tu chunga property a ji khonung houbung sopet a kalah u, Salphai hen holai jongle property kalah u atam atam. Hiche ho kalah ding jouse jong hi kagel a kahile, nei ngailutna ho hi akidang in, nei kithopina ho akidang in, kihousa lou chi hi jong le, vana hing chu Pathen in phatthei naboh ding tahen ti kasei lou nom e. Chule, Pi Khomun Lungtan houin kasah u hi, ajou in, building secretary pa sila, alu chu atam a tam a sei ahi. Ajeh e. Ahinla tua hi, Khatga mistri pa, mama sei dan chu, dukan a khat kanei nalai lou bouve. Hijeh chun hijongle, Pi Khomun Lungtan income pi hi la, hitobang sum tampi, suluna kasah lou nau hi, kasah lou chun aman phat lou, kakipah a kasei. Mi tampi, ama family a, a insunga, achate toh, atute toh, mi ading gel hi la. Aji toh kihou toh, Pi Khomun Lungtan houin sah ding a chu, asakhao asum kimaso a, akoi a chu chi kasah lou e ti kasei lou nom in kahe. Atampi pi na, nalhompi pi na Pathen in asakhao pi. Dimset a phatthei phatthei boh hen ti kasei lou nom in kahe. Chule abana kasei lou nom kit chu. Mistri pa hi, kavetna tale, Yolong houbung secretary pa chun seina. Achunga kakipah behseh jengin, ama hi mistri kum 65 lang Pathen in hinkho eipeh a kahet mistri hi, kol jong kahet, Meitei jong kahet, eimi jong kahet. Ama tobang hou ni kit in kasuhbeh pon kahe. Koiham mistri khat hina, thing jong hin holpi ding, thi jong hin holpi ding, jotpi jong hin holpi ding, vapati ho hi aman jong hol a, in polut uva. Athilsah a sah chu, mistri pa hi, kimu kit ding a kagel lou. Ahilou, um jong um kit lou mai thei talou mistri ti toh. Achunga mistri pa chunga avel a kipa thu keu kasei. Thil ijakai hi akisei vangin, Pi Khomun Lungtan Pathen in apanpina neocha sei kate. Ka transformer u aneo dan dan chu, in 20 kahi lai uva, in sempi kahi. Chu Pathen loupina kasei lou ahi o. Transformer neocha u, houin kasah masa uva, hapta khat le, Thanglen Manpi a chairman pa hi. Ama hi, light la kapohsah uve. Houin kisah masang seh cha hapta khat le ni ni thum ni kisem e. Houin sah kipat mistri pa hung lhun a, light man le tina pat a tuni gei a sem kha lou e. Hichu Pathen loupina kagel. Pathen aphatna mong mong kamudoh chu. Tampi kimu le chong kum ni ta amu thei jouse. Chapang te se amu thei ta kagel. Transformer u kagel. Kalungdong ahi. Ipi pangai ta hi pangai lou ga. Tunin light hung hi jongle, Pathen phatthei boh kachai na. Houin a hi, light a kona kimangcha mancha tampi um in. Boilou hile Pathen phatthei boh hi. Pathen phatna hi te, Pathen houbung mite tha tha, kan thangvah ding kahi. Ahivangin, tuna hung khom, sah le lhang a houbung mite ho hihen na. Ahilou le nu le pa tampi, ahung chang sese nga katao ding. Tunia houin thah kalutna uva, kipah tah in hung pi uva hi, kakipah soh kei in. Ahinla, Pi Khomun Lungtan kipah uvin lhun nei nga chu. Tu hi jongle ankong neo khat kasem jiu hin. Hiche ankong soh louva kimu le vang chu. Pi Khomun Lungtan kachunga akipah jing poi tin, nei gel poi ti toh kasei lou nom. Tu hi jongle ankam khat cha le soh khom u ti. Ankong soh louva nung chi vang um lou te ti toh kasei lou nom e. Sei ti le sei vang ni ngai ram le. Kei hi, houin lui a chu hitobang kipa thu sei a kapan in. Tuni jong kapan in, hiche sena hung hung kilu kani pang thei nam ti kakigel a kahe. Ahi thei tapoi, ti hi kakigel e. Tuni kasei hi houin ni a, athilsah a sah chu kipa thu sei hi kei man achaina hi mai thei. Ka kum 94 lang ahi te, nga lang ahi te. Pathen jal a hiche hi, kum 40 um ding sesa kahi, kahi sah na kum 100 kaval ahi te. Kipa thu ani sei ding chu kakiging chet ta. Hijongle tuna kasei hi, houbung mite henga kasei lou hung kikhat chu. Ulsan longa sum ihol, lunggim tah ihol, mipi lah kasei lou lung khat chu, Pi Khomun Lungtan, calendar kajo chu, gamgi 11 in min agam ale le te, Pi Khomun Lungtan, nikhat chet na kachu chai. Nikhat sesa kachu chu. Kakho a thil kidang tah khat chu, chu ngam chu le. Gari a kiang ni le na kiang thu le le kiang bin le jong le. Houbung in kin ale ti le. Alhai ding chu ko e. Ati la houbung tuni a pa tu, Bolero thah ani khat a ve ni. San kam ve hi ama. Ama houbung tin pa tu e tu jan a kam ni ya. Thao, sun ni ka tu la nom ji lou lai. Ama sun ki ji. Hitabang kiphal theng la tah khat i nei lou pi phumun nom ter. Thai ti lou la a koi masa bi bi. Hiche bol lou Pathen in tunia pastor pa Phattheiboh a i lhan lou diu hi. Abana houbung i tal thanom tah i lhan lou jouse u tu, vangam lampi jot nan nei u ti. I toh uva Pathen in eimusah tau. Abana i sunchatna lampi houbung miten jal cheh u te ti chu, phatchanna kasei. Kisei khel a le houbung miten jong kipa mipi ngai rang chu le Pathen ngai rang chu. Kipa thu lou dinga kilom lou kasei kha le ni ngai rang. Kasei kha tang kha sei sei. Houbung mite le akikhom mite jouse lamkai ho jouse le haosa jouse. Ei ngai rang tang. Ka phat chu tante. Kipa thuseina. Main chairman pa kon in tauvin tuin, lai sunga i tounau hi ta, pung kal nga ho tabang hi mai thei ta jin to jong pa min tin Pathen jana in pon chan khat vei ni ding u hitin, ani ding u hitin, kikhenna le ankong lhandohna tao hi Pa Seidinthang chairman, Men Department, KBC number 11, Pathen in ngai nei tu in pa min tin. Christa na mi ngailutna chun hetphah louvin o, ka hinkho le ka phat ho ka nahin pui jing un. Ngailutna hinkho solkhom ding hi ka nget jing un ahi. Hijeh chun mihem sina tham ahi ti chun, hiche ho jouse a min hin suhtheng pa, damtheina, hoina ka neina dingin, phattheiboh ding chun na thu hin ei lhamon jin, na o hin ei hatsah jin, hi leiset gollu sangin ka ngaisang jo na ngailut thu. Na thu hin ei lhamon jin, na o hin ei hatsah jin, hi leiset gollu sangin ka ngaisang jo na ngailut thu. Ka umpi dang him a lampi thu tah le Jesu nang bou nahi hinna lampi. Ka lheng nge kei a nahi, nang a kahi nei chohsa. Thildang ho jouse sang jong nang kanei hi kakipah e Jesu. Ka lheng nge, ka lheng nge kei a nahi, nang a kahi nei chohsa. Thildang ho jouse sangin jong nang kanei hi kakipah e Jesu. Thildang ho jouse sangin jong nang kanei hi kakipah e Jesu. Nang kanei hi kakipah e Jesu. Na thu hin eilhamon jin, na aw hin eihatsah jin, hi leiset goulu sangin ka ngaisang jo na ngailut thu. Na thu hin eilhamon jin, na aw hin eihatsah jin, hi leiset goulu sangin ka ngaisang jo na ngailut thu. Ka lheng nge kei a nahi, nang a kahi nei chohsa. Thildang ho jouse sangin jong nang kanei hi kakipah e Jesu. Ka lhahsam ni ho a jong nei dalha poi nei nai jing, melma lah a nei huhdoh, kei dingdoh kha na gom ji e. Ka lheng nge kei a nahi, Lampi dang him a um poi, lampi thutah le Jesu, nang bou nahi hinna lampi. Ka lheng e, kei a nahi, nang a kahi nei chohsa. Thil dang ho jouse sangin jong, nang ka nei hi ka kipah e Jesu. Ka lheng e, ka lheng e, kei a nahi, nang a kahi nei chohsa. Thil dang ho jouse sangin jong, nang ka nei hi ka kipah e Jesu. Thil dang ho jouse sangin jong, nang ka nei hi ka kipah e Jesu. Nang ka nei hi ka kipah e Jesu. Soichatna dang a um poi, lampi dang him a um poi, lampi thutah le Jesu, nang bou nahi hinna lampi. Ka lheng e, kei a nahi, nang a kahi nei chohsa. Thil dang ho jouse sangin jong, nang ka nei hi ka kipah e Jesu. Ka lheng e, ka lheng e, kei a nahi, nang a kahi nei chohsa. Thil dang ho jouse sangin jong, nang ka nei hi ka kipah e Jesu. Thil dang ho jouse sangin jong, nang ka nei hi ka kipah e Jesu.